биирдии киһиэхэ болҕомто, истиҥ сылаас сыһыан, үтүө тыллар киһини кынаттыыллар, үрдүккэ, кэрэҕэ угуттууллар. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторун бука барыгытын үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Саха национальнай көдүрэһиннэрэ компания саамай эрдэ тахсар биэриитэ Саҥа күн үлэтин саҕалыыр. Оттон эһигини кытары бүгүн 2 чаас устата бииргэ буолуоҕум. Мин ыытааччы Пелагея Буртахова. Бүгүн аан дойдуга уйулҕа доруобуйатын күнэ, онон сиэттэрэн бүгүн биһиэхэ уйулҕа үлэһитэ кэлиэҕэ, ону тэҥэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүн талааннаах поэт, тылбаасчыт Дмитрий Дадаев төрөөбүтэ 90 сыл, онон сиэттэрэн биһиэхэ эмиэ ыалдьыттар баар буолуохтара, ону тэҥэ бүгүн бээтинсэ, ол эбэтэр бээтинсэҕэ бүгүн Тускул биэрии баар буолуоҕа, айар кинигэ кыһатыттан, онтон да атын интэриэһинэй сюжеттар, ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн бука бары көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Онтон санатар эбит буоллахха, бүгүн алтынньы онус күнэ, нэдиэлэбит үлэ үөрэх бүтэһик күнэ бээтинсэ буолар. Себотто бүгүҥҥү күҥҥэ бээтинсэҕэ халлааммыт туруга хайдаҕый, ону билигин билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга сарсыарда 6 чааска 10, күнүс 6 градус тымныы, илин эҥэр сарсыарда 11, күнүс 5 градус тымныы, соҕуруу улуустарга сарсыарда 14, күнүс 7 градус тымныы, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 7, күнүс 5, Өлүөнэ алын тардыытынан 8, 5, арҕаа улуустарга 9, 5, Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 6, күнүс 3 градус тымныы, Дьааҥыга сарсыарда 9, күнүс 4 градус тымныы, Хотугулар арҕаа улуустарга сарсыарда 7, күнүс 6 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус тымныы, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар сөҥүүтэ суох, хаар түспэт эбит, сөкүүндэҕэ 3 метр түргэннээх тыаллаах уонна күнүһүн 6 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр сабаҕалаан көрөллөр. Дьэ ити курдук оттон халлааммыт кыралаан тымныйдар тымныйан иһэр, ото бу тураммынын санаатым ээ. Алтынньы ый номнуо оттон ортото буолан эрэр, ол эбэтэр 2 ыйынан дьэ саҥа дьылы көрсөөрү сылдьар буолуохпут. Онон оттон бу Бокуруоп күнэ, ол эбэтэр алтынньы 14 күнүгэр номнуо кыһыммыт кэлэр. Сөп оттон күндү көрөөччүлэрбит, сонуннарбыт тугу кэпсииллэри, саха дьоно эһэргэ тотто бэйэ-бэйэбитин көрүстүбүт даҕаны, дорообо туох сонун диибит, онон дьэ сонуннартан эфирбитин саҕалыыбыт. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Дойду үрдүнэн хамнаһы сылайы индексациялааһын бары эйгэни хабыахтаах, онно сөптөөх механизм үлэ кодексыгар суруллуон сөп. Бу туһунан Госдума үлэҕэ социальнай бэлиитикэҕэ уонна бэтэрээннэр дьыалаларыгар кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Ярослав Нилов иһитиннэрдэ. Инфляциянан сибээстээн үлэһит хамнаһа эйгэтиттэн тутулуга суох сыл аайы үрдүөхтээх диэн кини бэлиэтээтэ. Билигин үлэ кодексыгар хамнас индексацияланыытын туһунан 134 ыстатыйа баар. Манна сурулларынан, судаарыстыбаннай уорганнар, муниципальнай тэрилтэлэр индексацияны үлэ сокуонугар итиэннэ быраап нуорматыгар бигэргэммит бэрээдэгинэн ыытыахтаахтар. Россияҕа эбии үөрэхтээһин үлэһиттэрин күнүн Амма улууһугар бэлиэтээтилэр. Манна күн бүгүн түөрт тэрилтэ үлэлиир. Ольга Иванова Сидоркевич аатынан Амматааҕы айар сайдыы киинэ, Николай Захаров Сахаачча аатынан Амматааҕы оҕо спортивнай оскуолата, эдэр натуралистар станциялара уонна эдэр туристар станциялара. Бу күҥҥэ анаан улуус үс эбии үөрэхтээһинин тэрилтэтэ түмсэн, маастар-класстары ыыттылар, үлэ уопутун тарҕатар иһитиннэриилэри оҥордулар. Станция юных туриста бу эдэр туристар станцияларын директорын быһыытынан мин эмиэ педагогтарым кэлэннэр бэйэлэрин онтон программаларын туохтарын кэпсээннэр бу айылҕаҕа хайдах сылдьыыны сэрэхтээх буолууну уонна бу туттар тэрили хайдах сөпкө туһаныыны эмиэ мастер-класс көрдөрөн сиһилии кэпсээн биэрдилэр. Дьокуускайга баһаатайдар уонна оҕолор ортолоругар өрөспүүбүлүкэтээҕи сүүмэрдээһин ыытыллар. Куонкурус баһаатайдар үөрэнээччилэри хайдах түмэр, сайыннарар уонна үтүөҕэр тардар сатабылларын, үөрүйэхтэрин тургутар соруктаах тэриллибит. Ол иһин баһаатайдары кытта оҕолор эмиэ кэлэн 16 хамаанда кыттар. Бу күннэргэ дьүүллүүр сүбэҕэ ыллаан, үҥкүүлээн, хоһоон ааҕан туох дьоҕурдаахтарын көрдөрбүттэрэ, этэрээти сүрүннүүр бырайыактарын кэпсээбиттэрэ. Оттон ааспыт күн баһаатайдар араас интэриэһинэй оонньуулары ыыттылар. Бу күрэххэ Саха сириттэн 127 кыттааһын баара. Онтон биһиэхэ региональнай этапка буоллаҕына 53 киһи кэлэн турар билигин. Биһиэхэ бу күрэххэ икки категория баар. Помощники вожатых диэн баһаатыйдар көмөлөһөөччүлэрэ оскуола оҕолоро 14-тэн 17 саастарыгар дылы уонна баһаатыйдар диэн категория 18-тартан 25 саастарыгар дылы. Алтынньы бастакы уонна сэттис күнүгэр Южно-Сахалинскайга «Душа России» диэн норуоттар икки ардыларынааҕы кыбытыгынан тигии бэстибээлэ буолан ааста. Национальнай култуура уонна илиинэн оҥоһук бырааһынньыга дойду Тюрдун куоратыттан 200-тэн тахса уран тарбахтааҕы түмтэ. Ол иһигэр «Мир женщин Севера» хамсааһын 30 норуот маастара, народнай худуоһунньук Анна Зверева салалтатынан кытыннылар. Саха сирин маастардарын үлэлэрэ ыалдьыттары да, тэрийээччилэри да сөхтөрдө. Күндү түүлээх таҥаһы, суккуну, оҕуруонан киэргэтэн симээн оҥорбуттара элбэх киһи биһирэбилин ылла. Биһиги Кырадаһын абылаҥа түмсүүттэн 12 буоламмыт аан бастаан кыттаммыт Сахалиҥҥа наһаа үөрэн-көтөн астынан ахан тарҕастыбыт. Биһиги махталбытын тиэрдэбит бу группабыт саамай бу биһиги Саха сириттэн кэлбит группабыт салайааччытыгар Анна Николаевна Звереваҕа уонна биһиги группабыт бэйэбит Кырадаһын абылаҥа түмсүү группабыт саамай маастарыгар, түмсүүбүт салайааччытыгар Козлова Дария Семеновнаҕа махталбытын тиэрдэбит. Биһиги бу саамай улахан ситиһиибит буолар, бастакы да кыттыбы буоларын быһыытынан сүрдээх долгутуулаах уонна наһаа үчүгэй улахан тэрээһиннээх фестивальга сылдьаммыт улаханнык астынан кэллибит. Программата наһаа киэҥ, барытыгар кытта сатаатыбыт. Губернаторское одеяло диэн баар этэ. Биһи онно эмиэ кыратык элемент тигэн аҕалан кыттыстыбыт бары биирдии. Уонна метр да метр үлэлээх кэлбиппит. Онтуйбут буоллаҕына ити фестивальга хаалар. Онтуйбутун ити ыйааммыт эмиэ үчүгэй баатык көрдөрбүт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Биир идэлээхтэрбэр сонуннарга эһиэхэ махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн саҕаланна хадара ис-испититтэн үөрэн тыыллаҥнаан, оо, дьэ, үчүгэй да күн үүннэ. Бүгүн барыта табыллыа, сатаныа диэтэххитинэ күҥҥүт эмиэ оннук саҕаланыаҕа уонна ааһыаҕа. Себата дьон оттон сарсыарда турдулар даҕаны хаҥа күнү кытары туох ибээстээҕэй? Сарсыарда дьон турдулар даҕаны үүттээх чэй, кофе эбэтэр уу иһэр буолуохтаахтар, ону кытта сарсыарда киһи үчүгэйдик аһыахтаах дииллэр. Били сарсыардаттан ас киирбэт дииллэр дии. Ол эрэн онтон киһи сарсыардаттан үчүгэйдик иҥэмтиэлээхтик аһыахтаах. Дьон сарсыарда тугу аһыылларый? Үксүгэр дьон сымыыт буһарылынан сииллэр диэн этэллэр. Сөп, онуоха сотору кэминэн сымыыт күнэ бэлиэтэнэр. Үгүс дьон сарсыардааҥы аһылыктарыгар сымыыт сииллэр, үөрэхтээхтэр этэллэринэн сымыыт туһата элбэх. Белогун этэ да барыллыбат араас битэмииннэр уонна минераллар бааллар. Железо, цинк, селен уонна фосфор үрэххэ уҥуохха хааҥҥа көмөлөһөр. Онтон мин өйдүүбүн оҕо сылдьан уонна билигин даҕаны кыра оҕолорго ити ымыыт араҕаһын хайаан даҕаны били үүтү кытары буккуйан иһитээччилэр дии бу оҕоҕо эмиэ туһалаах эттиктэри биэрээри. Дьокуускай фабриката төһө сымыыт оҥороруй уонна куурусса сымыыта тугунан арахсарый, сыаната төһөнүй, бу туһунан сиһилии кэлэр сюжеттан билиэххэ. Дьокуускайдааҕы көтөрү иитэр фабрика мэлдьи кэҥиир уонна сайдар суолу тутуһар. Ааспыт сылга фабрика 103 мөлүйүөн сымыыты оҥорон саха дьонун дьоллообута. Бу сылга сыал-сорук кытаанах мөлүйүөн 500 сымыыты оҥорор былааннаахтар. Үлэ тэтимнээхтик ыытыллар. Бу биһиги производственнай сыахха киирэн турабыт. Уон төрдүс сыах диэн. Манна 55 тыһыынча курус олорор. Түөрт ярустаах, уопсай ахсаана үс тыһыынча 360 тыһыынча курусталаахпыт. Күҥҥэ 304 360 тыһыынча сымыыты хомуйан таһаарабыт. Маҕаһыыннарга сымыыттар араастара элбэҕи сөхтөрөр. Бастакы, иккис категория үрдүк хаачыстыбалаах, экстра онтон да атын. Бу туох уратылааҕый, хайдах сымыыт ордук минньигэһий уонна туһалааҕый? Дьон өйдүүрүнэн категория диэн буллаҕына, высший диэн сымыты саамай үрдүк сымыт дьаһаныллар. Оннук диэн буолбатах категория диэн биэхэ биэс категория арахсар. Категория диэн сымыт ыйааһына буолар. Столовая первая, столовая вторая, столовая третья, высшая уонна отборная диэн. Дьон өйдөөн кэбиһэн наада сымыт категорията диэн сымыт ыйааһына буолар. Биһиэхэ барыта биир категориялаах, биир видтаах сымыт тахаллар, биир кросстаахпыт, биир породалаахпыт. Коричневай дьүһүннээх сымыт барыта Ломан Браунтан. Онон бастакы уонна иккис категория диэн сымыыт ыйааһынан арахсарын биллибит. Биһиги сымыытар арарсыахха халга тиийэбит. Манна үлэ күөстүү оргуйар. Урут барытын киһи илиитинэн наардыыр эбит буоллаҕына, билигин барыта автомат, онон үлэ тэтимнээхтик барар. Дьокуускайдааҕы көтөрү иитэр фабрикаҕа алта сыахтан бу курдук икки линиянан сымыыттар кэлэллэр. Бу манна сортировочный сыах диэн буолар. Барыта автомат көрөбүт. Бу маннык айаннаан кэлэллэр уонна анал хараҥа хоско киһи олорор, кини барытын сортировкалыыр, куһаҕан, кирдээх диэн араарар. Ол кэнтэн бу манна ыйааһын баар, отборнай. Бу бастакы категория холбора бу түһэ турар, ураты хаамай улахан бөдөҥ сымыыттар ол диги бараллар. Бу бастакы категориябыт кэллэ, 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 барыта эмиэ автомат. Ол кэнтэн бу манна бэчээт турар уонна көрөгү курдук эмиэ автомат лотоктарга урталыр. Ол кэнтэн тута маҕаһыыннарга айанныыр. Дьокуускайдааҕы көтөрү иитэр фабрика киин куоракка 22 сиргэ уонна чугастыы Нам сэлиэнньэтигэр Покровскай куоракка эргиэн точкалардаах. Бары фирменнэй маҕаһыыннарга сыаналара тэҥ. Сыаналара биллэн турар ити категориялар бары араас-араас буолаллар. Самый кырата биэс сокковой сектоҥҥа атыылыыбыт ити столовая үһүс категориялаах столовая диэн уонна самый улахаммыт 17 сокковайдаах отборное высшее диэн. Күн аайы сиэр сымыыппытын Дьокуускайдааҕы көтөрү иитэр фабрикаттан буоллаҕына сибиэһэйигэр уонна ырааһыгар эрэниэххэ сөп. Бары санитарнай нуорманы тутуһан, кэмигэр сууйан-сотон үтүө суобастаахтык үлэлииллэр. Бэйэ хаһан баҕар минньигэс уонна эрэллээх буолар. Дьулус Иванов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Сарсыардаттан аһыы олорор буоллаххытына, эһиэхэ минньигэс, иҥэмтиэлээх аһылыгы баҕарабыт. Сөп оттон салгыы эһиэхэ сонуннары кэпсиир эбит буоллахха, күндү көрөөччүлэрбит бу Кэбээйи улууһугар буолаары турар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии чэрчилэринэн тэрээһиннэр саҕаланнылар. Сомоҕолоһуу тэрээһиннэр арыйар бастакы тэрээһиннэр буолла бу Саха государственноһын күнүгэр улууска ыытыллыбыт Кэбээйи улууһун бэлиэлэрин хамнаныылара уонна Кэбээйилии оһуохайдааһын Бу күн хас биирдии нэһилиэккэ оҕо уһуйааныттан саҕалаан оскуола үөрэнээччилэрин, нэһилиэк үлэһиттэрин олохтоохторун маассабайдык хабан туран, уопсайа 1470 киһи кыттыыны ыллылар. Бу Кэбээйи бэлиэлэрин долгун, илим, балык, дьөһөгөй, умсаан, таба, хайа, ынах, сүөһү уонна үрүҥ күҥҥэ туһаайыы. Кэбээйили оһуохай уратытын СССР культуратын туйгуна, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, саха фольклорун үөрэтээччи, Улуус бочуоттаах олохтооҕо Савва Николаевич Тимофеев ыллык сүбэтинэн-аматынан, билиитинэн тэриллибитэ. Дьэ ити курдук оттон кэбээйилэр олоҥхо ыһыаҕар олустук бэлэмнэнэ сылдьаллар. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр бастаан туран Иэйэхсит ийэ кутун сылынан, алтынньы ый Хотой Айыынан эҕэрдэ буоллун. Бу кэлэр оптуорунньукка Бокуруоп таҥар күнүн бэлиэтиибит. Бокуруоп күн өбүгэлэрбит үгэстэрин тутуһан сахалыы арыылаах алаадьынан кыстыкка киирбиппитин бэлиэтиир сиэр-туом оҥоһуллар. Ол курдук, бу күнтэн аны саас Ньукуолуҥҥа дылы кыстык 220 хонугун этэҥҥэ туораан, күөххэ үктэниэхтээхпит. Кыстыкка бэлэмнэнии тыа сиригэр от-мас муус тиэйиитэ, хотону бэлэмнээһин, муҥха идэһэни дьаһайыы, кыстык түбүгэ бүппэккэ салҕанан бара турар. Бу күн хаардаатаҕына сэтинньи 20 күнүгэр диэри кыһын кэриитин түөрт хонук күүтэллэр. Хотуттан тыалырдаҕына тымныы кыһын, арҕааттан тыалырдаҕына сылаас кыһын буолар. Онтон Бокуруоп күн сылаас күн турдаҕына тымныы түһэрэ хойутуур, тымныйдаҕына тымныы эрдэлиир. Билигин өрүс илин эҥэр улуустарга Бүлүүнэн хаар олох чараас. Дьокуускай эҥэр Нам диэки хаар олох суоҕун кэриэтэ. Ол гынан баран, бу ый бүтүүтүн саҕана дьэ кыстык хаарбыт кэлэрэ буолуо. Билигин алтынньы 11 күнтэн алтынньы 18 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус кол. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуотарылга түүҥҥү түөр 19 градус тымныы, оттон күнүһүн 5-2 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр бээтинсэҕэ субуотаҕа түүҥҥү түөр 12 аҕыс, күнүскү түөр 7 6 градус тымныы буолар. Уонна Илин эҥэр улуустарга бу субуотаҕа уонна кэлэр сэрэдэҕэ хаардаах буолуоҕа. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга субуота өрөбүл күн түүнүн 8-7 градус тымныы, күнүһүн түөрт 2 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр бээтинсэҕэ субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 7-6 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус тымныы буолар. Уонна киин эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүл күн хаардаах, ону таһынан сэрэдэ күн эмиэ кыратык хаар түһүөҕэ. Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 5-4 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 3-2 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээнсэҕэ субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 4-2 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү эҥэр улуустарга хаара элбэх. Дьэ бу субуотаҕа улахан өлгөм хаар түһүөҕэ. Уонна оптуорунньукка сэрэдэҕэ эмиэ хаардаах буолуоҕа, ону таһынан субуота күн эмиэ хаар кыыдамныа. Аны соҕуруу архаалустарга. Соҕуруу архаалустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 5-6 градус тымныы, күнүһүн 4-3 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр бээнисэҕэ субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 3-1 градус тымныы, оттон күнүскү өттүгэр 1-2 градус тымныы буолар. Уонна соҕуруу архаалустарга дьэ бу эмиэ хаар дэлэй, Ол курдук субуота өрөбүл күн хаардыыр, ону таһынан оптуорунньук күн уонна сэрэдэ күн эмиэ хаардаах буолуоҕа. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ температурабыт эмиэттэн урукку ыһылларга тэҥнээтэххэ олох сылаас диэн этиэххэ сөп. Ол курдук бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 15-16 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 7-6 градус тымныы, онтон кэлэр бээнисэҕэ субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 11-10 градус тымныы, күнүскү өттүгэр 6-8 градус тымныы буолар. Дьэ уонна сирэҕэ сөппүөргэ эмиэ манна хаардаах буолуоҕа. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 11-15, күнүһүн 7-6 градус. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ бээнисэҕэ субуота түүҥҥү өттүгэр 16-18, күнүскү өттүгэр 7-10 градус тымныы буолар. Уонна Дьааҥы улуустарга дьэ бу өрөбүлгэ, сэрэдэҕэ уонна субуота күн хаардаах буолуоҕа. Аны Халыман Дигир эҥэр улуустарга. Халыман Дигир эҥэр улуустарга бу субуота эрэлгэ түүҥҥү өттүгэр 14-13, күнүскү өттүгэр 7-6 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр бээнисэҕэ субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 17-16, күнүскү өттүгэр 9-8 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Халыман Нигир улуустарга хаардаах, ол курдук өрөбүл күн, оптуорунньук, сэрэдэ уонна чэппиэр күн хаардыыр. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар температура эмиэ бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 0,4 градус тымныы, күнүһүн 3,4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр бээнисэҕэ субуотаҕа түүҥҥү өттүгэр 9-6 градус тымныы, күнүһүн 9-8 градус тымныы буолар. Дьэ уонна дьэ бу Арктика эҥэр улуустарга хаар дэлэй, субуота күн улахан өлгөм хаар түһэр. Ону таһынан өрөбүл, бэнидиэнньик, оптуорунньук, сэрэдэ уонна бээтсэ күн тохтоло суох хаар түһэр. Дьэ, сибики курдук билигин улуустарга барытыгар уону тиийбэт кыраадыс, түүҥҥү өттүгэр хотугу улуустарга тымныйар, онтон атын улуустарга уоҥҥа тиийбэт кыраадыс. Урукку ыйдарга тэҥнээтэххэ алтынньыбыт балай даҕаны эмиэ сылаас ый буолсу. Аны күҥҥэ куһаҕан күннэр. Ол курдук дьэ бу алтынньы 11 күнүттэн алтынньы 18 күннэргэ дылы Манна куһаҕан күннэрбит диэн дьэ бу субуота күн манна 5 бааллаах буолар. Онтон баскыһыанньа күн 4 бааллаах буолар. Онтон понедельник күн 3 бааллаах буолар. Онтон да күннэргэ барыта этэҥҥэ үчүгэй күннэр тураллар. Онон бу үс күҥҥэ бэйэҕитин сэрэнэн сылдьын. Бу субуотаттан, бүгүн субуотаттан саҕалаан баскыһыанньа уонна понедельник күн, онтон атын күннэр кэлэргэ барарга олус үчүгэй күннэр тураллар. Дьэ уонна балыксыттарга, балыксыттарга то билигин балыктыырга саамай эмиэ үчүгэй күннэр дьыллар үүнэн тураллар. Үчүгэйдик мууһура илик, холобура муус киирэ илигинэ балыктыырга үчүгэй диэтиэххэ сөп. Ол гынан баран дьэ балык тутар өйдөө уустук. Бу субуота күн балык тутарыгар олох куһаҕан күн буолар. Баскыһыанньа күн олох үчүгэй күн, онон дьэ баскыһыанньаны куоттарбакка балыктыы бара охсуохха наада. Понедельник, вторник күн эмиэ балык тутар күнэ. Онтон сэрэдэттэн саҕалаан субуотаҕа дылы биир да балык туппат куһаҕан күнэ буолар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дарахан олохтоох, тоҕус холбооһуннаах хорсун сүрэхтээх, хомпоруун хотойуу бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску! Кэрэ эйгэтин таптааччылар болҕойуҥ Сахабыт сиригэр эрдэ көрдөрүүгэ турбатах соҕурууттан кэлбит сэдэх экспонаттардаах быыстапка ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ кэллэ. Номнуо биир дойдулаахтарбыт Бородино кыргыһыытыттан булуллубут маллары, ол кэми хоһуйар хартыыналары, докумуоннары илэ харахтарынан көрөн элбэҕи билэллэр. Сиһилии кэлэр матырыйаалтан. 1812 сыл күһүнүгэр аатырбыт Бородино кыргыһыыта буолан ааспыта. Дойду историятыгар сүҥкэн оруолу оонньообут түгэн кэрэһиттэрэ, ол кэминээҕи экспонаттар биһиги Дьокуускай куораппыт ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлигэр кэлэн турдулар. Недаром помнит вся Россия быыстапка Бородино военнай-историческай түмэл-заповедниктан бу ый саҕаланыыта кэлбитэ. Улахан таһымнаах тэрээһин Аҕа дойдуну көмүскээччилэр сылларыгар ананна. Күннэтэ киин куорат олохтоохторо, ыалдьыттара илэ харахтарынан көрөн үрдүк дуоһуйууну ылаллар, эрдэ билбэтэх чахчыларын арыйаллар. Экспозиция 19 уйа иккис аҥарынааҕы батальнай уонна портрет графиката баар. Кэм уһулуччулаах байыаннай баһылыктарын скульптурнай бюстара Барклай де Толли, Багратион, Кутузов мэтириэттэрэ. Ол кэмнэр докумуоннара 19 үйэ бастакы аҥаарын нуучча уонна арҕаа Европа армияларын таҥастара баар. Дьиҥнээх кыргыһыыга кыттыыны ылбыт, ол кэм кэрэһиттэрэ кыргыһыы буолбут толоонуттан булуллубут предметтэр бааллар. Ону тэҥэ биир муннукка ол саҕанааҕы Улуу сэриигэ Саха сирин олохтоохторун көмөлөрүн туоһулуур докумуоннар, суруктар көрдөрүүгэ турбуттар. Маннык быыстапка биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр кэлбитэ ураты суолталааҕын аҥаардас бу да чахчы туоһулуура буолуо. Түмэл үлэһиттэрэ элбэх оҕо, ыччат кэлэн көрөрө кэрэхсэбиллээҕин, хайҕаллааҕын ыйаллар. Кинилэр интэриэстэрэ, болҕомтолоро инники күөҥҥэ. Бу билигин биһиги улахан историческай эргэлгэ сылдьабыт, ол иһин историяны билиэхтээхпит, үөрэтиэхтээхпит. Бородинскай кыргыһыы уопсайынан бу Россияҕа биһи үөрэхпитигэр олоччу тигиллибитэ, литератураҕа да баар, историяҕа да баар. Ол гынан баран оҕолор бу учебникка ааҕан баран, уруок истэн бараннар, өссө эбиитин кэлэн музейга кэлэн көрдөхтөрүнэ, бэйэлэрин илэ харахтарынан бу предметтары кытта билсистэхтэринэ, тема өссө үчүгэйдик кинилэргэ өйдөнүөҕэ дии саныыбыт. Бородино кыргыһыытын билиһиннэрэр ураты быыстапка ахсынньы сэттис күнүгэр диэри ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл үһүс этээһигэр үлэлиэҕэ. Историяны кытта алтыһыы дьикти эйгэтигэр Саха сирин олохтоохторун долгуйа күүтэллэр. Аскалон Семенов, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Биирдэлээх Аскалоҥҥа махтанабын. Оттон дьэ Чолбон сурунаал ааптардарын билиһиннэрэр уонна сурутууга көҕүлүүр тэрээһин бу күннэргэ ыытылынна. Бу Чолбон сурунаал доҕотторун ыҥырар литература дьаарбаҥката медиа кииҥҥэ ыытыллыбыта. Саха ыала бары кэриэтэ таптаан, сурутан ааҕары Чолбон сурунаала билигин кэҥээн, сайдан, араас кэрэхсэнэр балаһалары ааҕааччыга тиэрдэр. Уопсастыбаннай политическай олоҕу, култуура боппуруостарын сырдатарын таһынан, литература эйгэтин дириҥник ырытан, айымньылары, ааптардары, кэрэхсэнэр дьоруойдары ааҕааччыга сылтан сыл тиһигин быспакка арыйар. Чолбон сурунаал ис кухнятын дьоҥҥо арыйан ааҕааччыга дьоҥҥо-сэргэҕэ ааптардарбытыгар даҕаны тиэрдэргэ биир тоҕоостоох түһүлгэнэн буолар. Онуттан биһэ бу түһүлгэнэн сезоммутун саҕалыыбыт. Онуттан салгыы утум-ситим эмиэ тэрээһиннэрбит баран иһиэхтэрэ. Ол курдук холобур сэтинньи күнүгэр сурунаалбыт төрөөбүт күнэ буолуо, конкурстарбыт истиҥ кэпсээн диэн улахан конкурспут саҕаланыа, Чолбон өй күрэһэ диэн улахан оонньуубут саҕаланан барыы. Ити курдук утум-ситим аны сайыҥҥа дылы сүрдээх элбэх тэрээһиннэри ыытабыт. Онуттан бу саҕалыыр тэрээһиммитинэн буолар. Үтүө үгэскэ кубулуйан иккис төгүлүн ыытыллар дьаарбаҥкаҕа норуодунай суруйааччылар, саҥа саҕалаан эрэр ааптардар, култуура уонна искусство деятеллэрэ, интервью геройдара, маны сэргэ ааҕааччылар кыттыыны ыллылар. Чолбон сурунаалы былыр былыр былыргыттан тыы ыала хас биирдии киһи хас биирдии ыал суруттарар этэ. Уонна хаамай-хаамай ааҕарлара Чолбон сурунаал этэ. Онтон дьэ бу кэлин чолборун сурунаал хайдан-хайдан буотун ыыра кэҥээтэ диэххэ наада. Ол курдук ырааһынай тэрээһиннэр үрдээх элбэхтэр. Холобур, бу бүгүн дьаарбаҥкаҕа кэлэн турабыт, онтон наһаа үөрэбит. Кэллэхпитинэ оттон онтон хонуну билэбит. Чолбон сурунаалы хотугу улуус эрдэҕиттэн, кыра оҕо ааспыттан ааҕабын, дьоммут сурутан ааҕаллар этэ. Кэнники билим бэйэм постоянно сурутан ааҕабын. Бу бэчээт дьиэтигэр сурутууну оҥороллоро наһаа кэрэхсэбиллээх. Онно бу бүтүн сылга суруттаран бараммыт тапталлаах журналбытын ааҕабыт. Онон саха санаалаах, саха тыллаах, саха ыала барыта Чолбон сурунаалбытын, тапталлаах Чолбон сурунаалбытын сүүс сааһын томточчу туолуохтаах Чолбон сурунаалбытын бары суруттаран, бары биһирээн ааҕаргытыгар ыҥырабын. Литература дьаарбаҥкатыгар ааҕааччылар таптыыр суруйааччыларын кытары көрсөн, сэһэргэһэн, кэрэхсиир ыйытыктарыгар хоруйдар ыллылар. Истиҥ түһүлгэ эдэр ааҕааччылары, ыччат дьону эмиэ түмэ тарта. Эдьиийдээҕим диэки былдьастым. Ото мин булааны прозаны сөбүлүүбүн, урут уруккуттан поэзияны да интэриэһиргиибин. Оскуолаттан сылдьан дьэ мин литератураҕа баҕас сыһыаннаахпын диэхпин сөп. Эдэр көлүөнэҕэ мин буллаҕына туох диэхпин баҕарабын. Театрдарга сылдьын, биһиги сурунаалбытын ааҕын, билэ, истэ, көрө сылдьын, ону үүнэ хайда турун. Саха литературатын историятын үйэтитэр, үгүс көлүөнэ суруйааччылары биир ситимниир, саха интеллигенциятын бастыҥ өйүн-санаатын түмэр Чолбон сурунаал хас биирдии саха ыалын арахсыспат аргыһа. Дая Барашкова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Сонуну салгыыбын үтүө сарданан. Саха сиригэр 2030 сылга диэри 21 тыһыынчаттан тахса олорор дьиэни күөх төлөҥҥө холбуур былаанныыллар. Ил Дархан Сибиир күүһэ бырайыагынан күөх төлөҥҥө холбуур программа иитинэн 35 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа газ ситимин киллэриэхтэрин туһунан иһитиннэрдэ. Билигин региоҥҥа 9 тыһыынчаттан тахса олорор дьиэ холбонон турар. Бу иннинэ Россия президенин дьаһалынан Газпром тэрилтэ Саха сиригэр Сибиир күүһэ газ ситимигэр сыстар 30 нэһилиэнньэлээх пууну холбуур туһунан этэн турар. Дьокуускайга Арктика территория стратегических исследований диэн научно-экспертнэй форум үлэлиир. Москва, Уһук Илин, Сибиир уонна Саха сирин сүрүннүүр исписэлиистэрэ сэттэ секциянан туһааннаах боппуруостары дьүүллэһиэхтэрэ. Чуолаан Арктика логистикатын, суол-иис тутуутун уонна да атыны. Итинтэн биир сессия модератора Михаил Железняк этэринэн, сүрүн боппуруос ирбэт тоҥ уларыйыытын хонтуруоллааһын. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр Россияҕа эбии үөрэхтээһин педагогун күнүн киэҥ программанан бэлиэтээтилэр. Бырааһынньык улууска эбии үөрэхтээһин систиэмэтин сайыннарыыга сыһыаннаах суолталаах ыйытыылары ырытыыга анаммыт стратегическай сиэссийэнэн салҕанна. Күн иккис аҥарыгар саҥа ньымалары баһылыырга, сатабылы сайыннарар уонна билиини кэҥэтэр маастар-кылаастар ыытылыннылар. Эбии үөрэхтээһин педагогун күнэ түмүктүүр чааһынан коллективы түмэр, хамаанданы күүһүрдэр уонна үчүгэй өйдөбүлү хаалларар интэриэһинэй квест-оонньуу ыытылынна. Бу стратегическай сессия түмүгүнэн биһиги бу эби Людмила Егоровна Лукина аатынан эби үөрэхтээһин киинэ муниципальнай опорнай киин буоларбыт быһыытынан былааммытын торумун эһиилги былааммыт торумун оҥорорбутугар бу стратегическай сессия түмүгүнэн ылыллыбыт былааннар биһиэхэ сүрүн оҥкулу биэриэҕэ диэммит былаанныыбыт. Декада чэрчитинэн Таатта улууһун кырдьаҕастара ыаллыы сытар Чурапчы улууһун Алаҕар нэһилиэгин аҕам саастаахтарын кытта көрүстүлэр. 631 нэһилиэнньэлээх Алаҕарга быйыл түмсүүлэргэ анаан балаҕан туппуттар. Онон бу сырыы хардарыта үлэ үөрүйэҕин атастаһыы, атах тэпсэн олорон ирэ-хоро кэпсэтии быһыытынан ааста. Алаҕардар киэҥ туттар биир дойдулаахтара артиллерист Гавриил Протодьяконов уонна РСФСР Саха СССР үтүөлээх артыыската Анастасия Лыткина ааттарын үйэтитиигэ үлэлэрин кэпсээтилэр. Бастатан туран быйыл улуу кыайыы аҕабын ыла буларына сибээстээн оттон биһиги улууспут баһылыгын кытта сөбүлэһэммит үйэтитиигэ үлэлэһэн Гаврил Ильич Протодьяконобу баһаха аатырбыт артиллериһин Сталинградка улахан стратегияны оҥорбут киһини кыайыыга Якутскай куоракка памятник туруордубут. Онон буллаана бу Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ, Саха сирин дьоно-сэргэтэ барыта кыайыыта дии саныыбын. Онон ис сүрэхпититтэн астынабыт. Ону таһынан Анастасия Петровна Лыткина кэлэр сылга эттэн балтараа сылынан 100 саһан туолар. Онно да биһиги кини үдэ аатын үйэтитэн 100 сыл диэн оттон бу туох баар республика бары балаһыанньатыгар хөп түбэһинэ хибээстээн улуусунай комиссия тэрийдибит уонна республиканскай комиссия бу күннэргэ тэрийтэрэргэ үлэлэһэ Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү. Үтүө сарсыарданан саҥа күн биэриини сэргээн көрөөччүлэр. Саха сирэ хаһыат саҥа нүөмэрэ таҕыста. Бу таһаарыыга тугу ааҕабыт? Биһиги ааҕааччыларбытыттан араас ис хоһоонноох ыйытыылар киирэллэр. Бу күннэргэ биир ааҕааччыбыт «Мин сливки диэни сүөгэй диибин, оттон эдьиийим чөчөгөй диир. Бу маны быһааран биэриэххит дуо диэн көрдөһүүлээх буолла. Бааһынай хаһаайыстыба баһылыга Наталья Данилова этэринэн, сливки ол аата чөчөгөй диэн күөрчэх оҥоһуллар бырыһыана кыра. Сиһилии ыйыт хоруйдубут балаһабытыгар бу туһунан уонна даатын ыйытыыларга хоруйдары ааҕыҥ. Саха Республикатын арбитражнай суутун статистикатын кэнники сыллааҕы дааннайдара киһини улаханнык толкуйдатар. Сыл аҥаарын түмүгүнэн суукка иэстээхтэри моҥкуруут быһыытынан билинэр туһунан 1657 сайабылыанньа киирбит. Былырыын бу көрдөрүү 64 бырыһыантан намыһах этэ. Моҥкуруут иэстэртэн босхолонор сокуон хараҕынан биир сүрүн быһаарыы. Ол эрээри ити хайыска эрэйэ, кыһалҕата суох ситиһиллибэт. Моҥкуруут буоларга эмиэ харчы наада. Судаарство пошлината, арбитражнай управляющай өҥөтүн төлөбүрэ уонна да атын ороскуоттар. Бу туһунан хаһыат бүгүҥҥү нүөмэргэр сиһилии ааҕыҥ. Суруналыыс Ульяна Захарова оҕону мөҕөн-этэн барбакка холкутук сыһыаннас диэн суруйуутугар эрдэҕэс саастаах оҕолор кыһалҕаларын ырытта. Психологтар бэлиэтииллэринэн, эрдэҕэс сааска дьонугар кыыһырар, тыл бырахсар, куруубайдыыр оҕо көмө көрдүүр эбит. Төһөннөн оҕо уйан да, соччонон кини барытын чугастык ылынар, кыыһырар, абарар, тугу эрэ дакаастыы сатыыр. Ураты жанрынан хас да төгүл рекорд олохтообут Лариса Троеваны билбэт киһи бука суоҕа буолуо. Элбэх киһи бу дьоҕура хайдах саҕаламмытай, тугунан аһыыр, баттаҕын хайдах көрүнэр диэн сэҥээрэр. Ураты дьарыга хайдах, туохтан саҕаламмытын биһиги ааҕааччыларбытыгар Лариса Троева кэпсээтэ. Бу уонна даатын суруйуулары хаһыат бээтинсэтээҕи нүөмэригэр ааҕыҥ. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө биирдэ бука барыгытыгар үтүө сарданан бүгүн биһиги интириэһинэй ыалдьыттаах олоробут оттон хас биирдии киһи дьэ тииһин көрүнэр тиис туһунан оттон толкуйдууллара элбэх. Маныаха биһиги Хайхемет компания салайааччытын ыҥыран олоробут Людмила Федорова бу үтүө сарда кэлэн олорор. Людмила Дмитриевна үтүө сарда. Үтүө сарда. Эн Кытайга олороҕун анаан-минээн дьэ кэпсээри Кытайтан көтөн кэллим диэтиҥ дии. Аха дьэ Кытайга хаһан олохсуйбуккутуй уонна тоҕо чуолаан медицина киинин Кытайга арыйарга санаммыккын? Мин Кытайга уже онтон онус сыла буолла олорбутум. Именно стоматология медицинаҕа үлэлиир мин хайысхам олох буолбатах этэ. Бэйэм үөрэхпинэн учууталбын. Онтон бастакы тиис клиенэ буолбутум Кытайга. Манна бэйэбэр 2009 сыллаахха тиис проблемата турбутугар тиискин барытын туруоххун наада диэбиттэригэр турбахабын куотан хаалбытым быраастан уонна 2012 сыллаахха Кытайга тиийэ сылдьаммын оҥорору оҥоруохха диэннэр барытын тэпчики баһыанаҕа кыра срокка наһаа качественныйдык оҥорбуттар эбит диэммин онно уже үлэлии хаалбытым. Дьэ онтон бу Хехемет дьэ клиниканы онно арыйан үлэлэтэ сылдьаҕын. Ото бу клиника атын клиникалартан уратыта туохха сытарый? Биһиги клиникабыт Хехемет диэн маннык компания диэн ааттыахха сөп. Клиника аата многопрофильный медицинский центр диэн. Клиника бэйэтэ улахан аэропорт курдук. Ол иһигэр хас да компания баар. Бу биһи, например, Хехемет диэн баар, Алекс Тур диэн баар. То есть маннык хаста-хаста хайысха үлэлиир, ханнык араататын куораттартан уонна именно Россияттан, атын да куораттартан кэлэр клиеннары биһиги курируйдаан үлэлиибит. Кинилэр кэлэн баран барыта үчүгэйдик сынньанан, тиистэрин оҥотторон, онно тиис туһунан олох умнан кааһыахтаахтар диэн. Биһиги клиникабыт Хэйхэҕэ саамай улахан. Эп хайысхата стоматология, медицина, косметология ити барыта баар. Уонна ковид кэмигэр мээнэ олорбоххо эрээти барыта обновлениелаах. Саҥа оборудованиелаах, ол иһин бастакы передовой клиника диэххэ хайхыаҕа. Ээ, ото биһи хайхыа туһунан наһаа элбэхтэ истэбит. Олорон оттон сылдьыбатах дьон элбэхпит буолуо. Холобур, мин хайхыаҕа сылдьа иликпин. Дьокуускайтан төһө чугаһый, айана төһө ырааҕый? Бу Мин ближний зарубежье диэн ааттыым этэ сөп. Саха сиригэр саамай чугас Кытай территорията буолар Хэйхэ. Тоҕо диэтэххинэ, биһиги билигин Нижний Бэстээхтэн поезка олордубут даҕаны, Благовещенскайга тиийдэхпитинэ Кытай 700 миэтэрэ турар, өрүс нөҥүө. Ону биһи теплоходунан 15 мүнүүтэнэн туораан тиийэбит. Билигин тем более визата суох. Кэллин да бардын диэн. Загран паспордаах эрэ буолуоххун наада, паспорын алта ый үлэлиэн наада. Ону биһи обычно син бир дьоннор билбэттэр буоллаа дии атын сиргэ барарга биһиэхэ эрдэттэн тахсын, биһини кытта сибээскэ буолун, биһиги билиэккитин, туоххутун көрсөн, суолгутун барытын оҥоруохпут диэн организуйдаан биэрэбит. Филиалгыт манна баар эбит дии, билигин биһиги көрдөрүөхпүт, онно кэллэхтэринэ регистрациялаан иһин баран ыытар буоллаххыт дии. Аха, билигин биһиги офиспыт Якутскайга Кирова Хүрбэбир аадырыһар турар. Ити ДНС диэн улахан гипермаркет аттытыгар розовая отдельная лестницалаах здание турар сөп. Ол онно киһи кэллэҕинэ загранпаспорын копиятын устан биэрэн баран барар тахсар миграционный карточкатын толорон биэрэбит уонна билетин ылан биэриэхпитин сөп или билетин бэйэтэ да атлаһыан сөп. Отон эн санааҕар тоҕо дьон анаан-минээн атын куораттарга, холобур Владивосток, Москва буолбакка, Кытайга тиистэринэн тэтэ бараллар? Ото билигин бастаан мин үлэлиирим саҕана дьон биир хайдары скептически куттанар этэ хэп Кытай хайдах оҥоруон сөбүй диэн тоҕо диэтэххинэ өр сыл Кытай качествота мөлтөх диэн билэн хаалбыта сөп. Билигин, например, дьоннор бараллар тоҕо диэтэххинэ качествота кырдьык үчүгэй диэн. Уонтан ордук сыл кэппит дьоннор тиистэрин аа мен хайхыга уон сыл анараа түтэр тииспин оҥорбутум мин диэн кэпсиир дьоннор бааллар. Уонна биһиги хахарбыт наһаа улахан. Стоматологка түбэһэргэ нырык ыарахан. Тем более хотуттан сылдьар дьоннорго кинилэр хайхыаҕа бараннар биир нэдиэлэ иһигэр тиистэрин барытын оҥотторон, эмтээн, өссө сынньанан баран төттөрү хоту барарга наһаа үчүгэй возможность буолар. Хаччытыгар даҕаны кинилэргэ, например, тиийэр уйанар буолаллар сөп, ону биһи барытын барыахтарын иннинэ ааҕан биэрэбит. Биир киһи билбэт буоллаҕа дии, биһи стоматология, например, стоматология культурабыт бытааннык хайдан иһэр диэххэ сөп. Ол иһин дьоннор туох хайдах буоларын билбэттэр. Ол иһин чэ кыбыстуохха тиискит хаарыскатын ыытын да диэхпин сөп. Билигин көрөммүн этиэм уонна быһаарыам. Очоҕуна уже дьоннор көрөллөр уонна өйдүүллэр. Ээ хэп хэп маннык чэ баччыгый суумма эбит, ол аата мин барыахпын сөп диэн. Аны туран бу биһиги Кытай клиникатыгар уже өр үлэлээбит буоламмыт, анаан Хаха иһигэр, ити Хаха иһигэр баар акциябыт сөп. Хаха иһириттэн эһигини босхо дьэ барабыт диэн. Баян бастаан Саха иһириттэн онно тиийбит буолан оннук үлэлээн саҕалаабытым. Ону директоры кытта чугас табаарыстыым буолаа дии. Бииргэ үлэлиир киһим, ол иһин маннык диэн ыйытан көрбүтүм. Арай мин эйиэхэ уон киһини аҕалабын диэн, ол клиникаҕа үлэлиир Ол уон киһини мин аҕалабын, но эн кини проеһын уонна проживаниетын төлүүгүн. Эйиэхэ оннук выгоднай да диэн ыйыттым. Ол Кытай табаарыспыттан. Онон токкуйдаата биир киһи кэлэрэ дуу, уон киһи сразу кэлэрэ дуу, хайдаҕый эйиэхэ диэппэр. Кырдьык оннук эбит, оччоҕуна миэхэ оннук элбэх киһини аҕалар буоллаххына, мин кинилэр проездтарын, проживаниеларын бэйэм төлүүр буолуом диэбитэ. Ол кэмҥэ мин уже поезд баар этэ, проезд сыанатын хаһан тугун билэр этим. Ол иһин чэ Кытайга босхо тиис оҥотторо бараҕытта диэн рекламалаабыт бастаан. Ону дьоннор хайдах оннук буолуой? Ол аата чийдэхпитинэ ынырык иирбит сыана буолуоҕа диэн бастакы санаалар этэ. Туох эрэ онно туохтаах эбит диэн да? Туох эрэ дьэриэхэбэйдээх быһылаах диэн. Онтон уже билэн иһэннэр билигин доверяйдыыр буолбуттар элбэх. Уонна дьоннор оттон бараллар. Аны буолла маннык ыйытыы үөскүүр. Холобур, Кытай диэн ыраах дьарай манна оҥотторон кэлэн баран бир дьон оннук бытта дьарай тугум эрэ пломбам түһэн хаалыа эбэтэр туох эрэ буолан хайдах буолалларый манна туга Гарантийная ситуация Гарантийная ситуация таны ынырык уһун оҥорбуппут. Изначально туру туркаттан оннук этэ. Гарантия он сылтан саҕаланар. Ити дьон сомнениетын соторго диэн. Тоҕо диэтэххинэ биһиги биирдэ уон сылы биэрэбит диир түгэммитигэр бу киһи уже мына санаатыгар кэлэр аа ол аата доверяйдыахха сөп диэбит курдук. Ол кинилэр бэлэм буолуохтарын нааданы. Биһи кинилэри эрдэттэн барарларыгар консультациялыыбыт. Аны снимок түһүн диибит сөп. Обычно снимок. Бу эгэ легкий рентген түһэппит да. Оннук же снимок только тиискин түһэҕин. Ону уже быраастары кытта көрөбүт. Мин Кытайга сырыттахпына мантан ыыталлар, көрөбүт, кэпсэтэбит. Бу киһини билигин ылабыт дуу, пока кэлбэтин дуу диэн. Хэп. Арай барыта үчүгэй этэҥҥэ кэлэн биһиэхэ барытын оҥотторуоххун сөп диэҥҥэ кэллэҕинэ, кини барарыгар уже туох да проблема үөскээх. Себото бу хыанатын билиэхпитин баҕарабыт. Мені барыта олох тутатына протезирование бу имплантация хыаналарын быһа холоон этэн көрүөххүт да. Цената всегда под ключ диэн ааҕаллар. Бу мин ханаахпар хаамый биһиги күүстээх өттүбүт. Под ключ диэн ол аата эн отдельно уколгун төлөөбөккүн, отдельно туох эрэ диэн туох да ааҕыллыбат. Ити сыанаҕар уже барыта киирэр. Саамай туга диэн сыана биир тыһыынча көмөһөхтөн саҕаланар. Биир тыһыынча көмөһөххө уон тииһи оҥордоххуна, уон икки тыһыынча да оҥоруоххун сөп. Конечно, бэйэн тиискэр хаамый тэпчики материал талбат буоллаҕын дии, ол иһин ортотунан биир киһи баран уон тииһин оҥоттордоҕуна чоҕуһан тыһыынчайын курдук расходтаах буолар. Дьоннор в основном улахан проблемалаах буоллахтарына бараллар. Потому что маннык условиялаах. Эн кыра хаччылаах буоллаххына төттөрү барар проеһын даҕаны оччо таккыаҕа диэн. Ол иһин барыаххын иннинэ суоттуохха билиэххэ диэн. Биир эрэ тииһин суох буоллаҕына лучше биир тиискин дьиэҕэр оҥортор диэн. Онтон эрэ бу киһиэхэ уже биэһин быраһыан тииһэ суох. Очоҕуна Кытайга баран олорон эрээти үрдүттэн оҥотторор ордук тэпчики буолар. Эһигини кытары хайдах сибээстэһиэххэ сөбүй? Биһиги нүөмэрбит горячий линиялаахпыт. 8 800 646 61 диэн, оттон көрдөрөллөрө буола. Ол многоканальный. Ол номерга суруйдахтарына любой балыыһаҕа да тиийэллэр или специалистка таххахтарын сөп. Ото дьэ хаҥа тистэрэн баран дьон мичээрдэнэн баран дьэ махтаналлара үгүс буолуохтаах дии. Оннук аха. Биһиги минута славы диэн ааттыыбыт сөп. Дьон тииһин оҥорон баран уже атыннык көрөн, үөрэн, дьиэтигэр кэпсиирэ то биһиэхэ саамай үчүгэй. Сөп, отон Людмила Дмитриевна бу сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Чахчы даҕаны дьон тииһэ доруобай буоллун, өрүү мичээрдии сырыттыннар диэн биһи баҕаһынаабытын тириэрдэбит. Онтон бу хака дьоно баран оттон тиистэрин оҥотторон бу Кытайга баран кэлэллэр оттон эмиэ бэйэтэ эмиэ хайҕаллаах уол буоллаҕа дии. Сэ махтанабын. Сэ бута халгыы биһиги баран иһэбит. Бүгүн өрөспүүбүлүкэбит төрүт сокуонугар уларытыылары уонна эбиилэри киллэрии боппуруоһунан Ил Түмэҥҥэ аһаҕас истии буолуоҕа. Ол туһунан уонна дойдубутугар киириэхтээх уларыйыылары биирдэлээхпит Татьяна Филиппова сырдатар. Эһиги болҕомтоҕутугар «Парламент илдьитэ» рубрика. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, олох биир сиргэ турбат бэлиитикэ бириэмэ ирдэбилэ уларыйа турар. Госдума көрүүтүгэр сылдьар сокуон барылларын уонна Ил Түмэн үлэтиттэн сэргээҥ. Дойду бырабыыталыстыбата анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр түһээн төлөбүрүгэр көрүллэр чэпчэтиилэргэ уларытыыны киллэрэр туһунан этиини көтөхтө. Ол курдук, нолуок кодексатыгар байыастарга транспоры, сири туһаныыга чэпчэтиини олохтуур туһунан байыаннай дьайыы буола турар сиригэр хантараагынан тиийбиттэргэ усунуостарын суох оҥорорго диэн этиилээхтэр. Сокуон барылын ылыннахтарына, кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн күүһүгэр кириэн сөп. Кэлэр сылтан Россия үрдүк үөрэҕин кыһаларыгар туттарсыыга кэккэ уларыйыы киириэҕэ. Дойду үөрэххэ министиэристибэтэ биллэрбитинэн, төлөбүрдээх үөрэх миэстэтин ахсаана хааччахтаныа. Ону ааспыт үс сыл иһигэр үөрэххэ киирии орто кээмэйигэр олоҕуран ааҕыахтара. Бу уларыйыы үөрэх хаачыстыбатын тупсарарга туһуланар. Госдумаҕа фракциялар бэрэстэбиитэллэрэ учууталлар күҥҥэ биирдэ босхо итии аһылыгы ылар бырааптарын мэктиэлиир сокуон барылын киллэрдилэр. Бу көҕүлээһин федеральнай уонна эрэгийиэннээҕи бүддьүөттэн үбүлэниэҕэ. Быһаарыылаах докумуоннарга этиллэринэн, бу этии билиҥҥи сокуоннарга баар итэҕэһи толорор соруктаах. Тоҕо диэтэххэ, билигин босхо аһылык учууталларга буолбакка, сорох үөрэнээччилэргэ эрэ бэриллэр. Үөрэх тиэмэтигэр санаан ааһар буоллахха, учууталлар күннэрин ааспыт нэдиэлэҕэ өрө көтөҕүллэн туран бэлиэтээтибит. Наукаҕа уонна үөрэххэ сис кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Антонина Григорьева Билии-көрүү аартыгын арыйар уһуйааччылары эҕэрдэлээн туран махталын биллэрдэ. Кини оскуола медицинатын уонна өрөспүүбүлүкэ педагогтарын ураты статустарын туһунан сокуоннарга билигин күүстээх үлэ бара турарын иһитиннэрдэ. Даҕатан эттэххэ, учууталлары өйүүр, кинилэр бырааптарын кэҥэтэр Арктика учуутала, Земскэй учуутал курдук сокуоннар олоххо киирэн үлэлииллэр. Педагогтар үлэнэн хааччыллыыларын көрдөрүүтэ хайдаҕый диир буоллахха, барыллаан ааҕыынан бу сылга орто үөрэхтээх 76 бырыһыан, Үрдүк үөрэхтээх 63% устудьуон баһылаан ылбыт идэтинэн үөрэх салаатыгар үлэлиир. Билиҥҥи кэмҥэ сомоҕолоһуу, түмсүү улахан суолталаах. Бары күүһү түмээри, уопут атастаһаары, дойду эргиэннэрин парламеннара Казаньҥа норуоттар икки ардыларынааҕы юридическэй төрдүс форумҥа муһуннулар. Сокуону оҥорооччулар үлэ бастыҥ холобурун көрдүлэр, ол тула дьүүллэһиини таһаардылар. Ил Түмэн үлэтин председатель Алексей Еремеев тиийэн билиһиннэрдэ. Спикер билигин Саха сирин дьокутааттара 18 субъегы кытары икки өрүттээх дуогабарга олоҕуран сибээһи туталларын эттэ. Ол иһигэр дьокутааттар Татарстан судаарыстыбаннай сэбиэтин кытары сокуоннары туруорсарга уопут атастаһаллар. Икки национальнай өрөспүүбүлүкэ бэйэ холобурун үллэстэн, омугун уратытын учуоттаан, тыл бэлиитикэтигэр ийэ тылы, култуураны, үгэһи харыстыырга туһуланар уларытыылары ситиспиттэрэ. Алексей Еремеев форум кэмигэр уһук хоту киирэр сирдэр парламеннарын кытары ситимнээх үлэ олох-дьаһах тупсуутугар сүдү оруоллааҕын, үтүө түмүктээҕин санатта. Холобур, хоту таһаҕаһы тиэрдии туһунан сокуон күн бүгүнүгэр диэри ситиһиилээхтик үлэлиир. Парламентарии Дальнего Востока вот недавно в Чите собрались и опять-таки ставили вопросы по демографической политике для того, чтобы та программа, которая правительство Российской Федерации начало разрабатывать миллион на третьего и последующих детей, работала по всему Дальнему Востоку, а не избрана там по Приморскому краю, Хабаровскому краю и так далее, и так далее, и так далее. Вот такого рода вопросы мы и перед Государственной Думой ставим, и перед правительством Российской Федерации ставим. Алтынньы онус күнүгэр ол эбэтэр бүгүн Саха сирин төрүт сокуонугар уларытыылары киллэрии тула парламент уораҕайыгар уопсастыбаннас аһаҕас истиигэ мустуоҕа. Конституция сокуонун бырайыагынан алта ыстатыйаны көрүөхтэрэ. Ол иһигэр олохтоох салайыныы уорганнара аһаҕас былаас кэлим тиһигэр киирэллэринэн улуус нэһилиэк инникитин түстүүр тутаах сокуон быһаарыллыа. Бэйэни халайыныы хаҥа сокуона федеральный сокуон киирбитинэн сибээстээн кэккэ уларытыылар бааллар. Ону тэҥэ бу мин бэйэм кэмитиэтим хайысхатынан күндү таастары, күндү металлары хамсатарга бу биһиги Ил Дархаммыт полномочиятыгар эбии көрүллэ. Дигинэн ити саҥа буолбатах, федеральный да сокуоҥҥа бу бэйэбит сокуоммутугар даҕаны бу киирбит таастары холобура атыылыахха сөп, атастаһыахха сөп, хаҥаны ылыахха сөп, ол полномочияларын холобура бу эбии киллэрэн биэрдибит. Онон итиннэ туохтаан олох киһи хаҥа киирэр диэн буолбатах. Бу уже үлэлии турар сокуоннар олоҕуран бу конституция уларыы киирэр. Аһаҕас истии быһа эфиргэ көстүөҕэ. Ил Түмэн сайтыгар анал сигэнэн киирэн холбонуохха сөп. Мантан ыла республика дойду тутаах сокуоннарын, уларыйыыларын тула сарсыардааҥы биэриигэ кэпсиир буолуохпут. Сиһилии илтүмэн.ру сайтка киирэн билсиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит отто бүгүн биэрэбит саҥатыгар этэн аһарбыппыт курдук бүгүн уйулҕа доруобуйатын күнэ. Онон сиэттэрэн биһиги сарсыарда ыалдьыттаах кэлэн олоробут. Республикатааҕы психоневрологическай диспансер салаатын сэбиэдиссэйэ, үрдүкү категориялаах психиатр Альбина Габышева бүгүн биһиэхэ сарсыарда кэлэн олорор. Альбина Васильевна үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Бүгүн бырааһынньыгынан барыгытын эҕэрдэлиибит. Уонна бу уйулҕа өттүнэн доруобай буолуу диэн өйдөбүлү баһаалыста быһааран биэрэҕин. Уйулҕа өттүнэн доруобай буолуу диэн ити хас биирдии киһи бэйэтин ис туругун, ис эйгэтин билинэн, ону сыаналаан, туһанан, стресстары утары киирсэрэ, таһаарылаахтык үөрэнэрэ, үлэлиирэ, таптыыра, убаастыыра, дьоҥҥо кэрэ итии истиҥ сыһыаннааҕа, ону таһынан ис бэйэтин туругунан көрөн кыаҕын барытын туһанара. Ону таһынан кини бу маннык мин обществоҕа баарбын, кыттыгастаахпын, мин манна бэйэм кыра сэмэй кылааппын киллэрэбин диэн астынара. Ону таһынан өссө ити бэйэтин ис эйгэтин хонтуруоллуура уонна салайара диэн буолар. Мин манна дьэ ити уйулҕа адьаматын, адьарыйбатын туһуттан түөрт фактор киһи туһаныан сөптөөх диэммин этиэхпин баҕарабын. Бастакытынан тас эйгэттэн диэн. Тас эйгэттэн диэн буллаҕына киһи ити олоҕо-дьаһаҕа, дьиэтэ-уота, мала-сала, үлэтигэр үлэлээҕэ, үөрэхтээҕэ, киһинэн буллаҕына стресстэр суох буолаллара или или хаатыр аҕыйах буолаллара. Иккис факторынан мин аҕалыам этэ киһи ис туруга ис өттүттэн фактордар диэн ити былааны киһи бэйэтин органнарын доруобуйалара, физически хамсанара, ыраас сырдык санаалааҕа. Онтон үсүһүнэн буоллаҕына ылыам этэ киһи образ жизни диэн. Аха ити фактор режими тутуһара, сөпкө утуйара, сөпкө аһыыра-сиирэ, физически хамсанара уонна хайаан даҕаны дьарыктаах буолара диэн. И социальный фактор диэн киллэриэхпин баҕарабын. Итиннэ бу аттыгар баар дьоннорго үтүө истиҥ сыһыаннааҕа уонна кырдьык бу мин обществоҕа баарбын, манна мин билинэллэр, мин онно туһалаахпын диэн сананара. Аны туран буоллаҕына, туох кистэлэ кэлиэй, киһи хадэр маннык хас биирдии киһиэхэ киирэрэ буолуой. Киһи хадэр маннык уйадыйан ытыан сөп, эбэтэр хадэр ньиэрбинэй буолуон сөп, туох эрэ маннык стресскэ киириэххэ сөп, холобур, туох стресскэ диэн этиэххэ сөбүй, холобур, утуйбат буолуу көстүүлэрэ баар буолуохтарын сөп, эбэтэр киһи туохтан эрэ долгуйа сылдьар буолар. Бу эмиэ ыарыы биир көрүҥэ дуу, эбэтэр инник дьоҥҥо бардыгар киирэн таххар дуу, хайдаҕай? Онтон уйулҕата алдьамматах киһи диэн онно киирсэр өссө туох баар көстүүлэргэ, ситуацияларга диэн аһа сөптөөхтүк маннык эппиэттиирэ диэн буолар. Аһа күлүүлээх буоллаҕына киһи күлэр, хомолтолоох буоллаҕына хомойор, наһаа маннык кыайан тулуйбакка ытыыр былаана киһи бэйэтин туттуммакка Бэйэтин олох көстүүтүнэн диэ. Ити олох көстүүтүнэн бэйэтин туттуммакка ытыахтаах диэн. Онтон онтуктарын кыайан олох тохтообокко ааты күнү ытыы сылдьар буоллаҕына да күлэ сылдьар да буоллаҕына диэбит курдук. Ити уже диагноз диэн буолбата, ити уже киһи бэйэтин уйулҕатын кыайан тутумматах диэн буолар. Инник түгэҥҥэ оттон биллэн турар чугас дьонугар, доҕотторугар этэн, сүбэлэттэрэн, кэпсэтэн, аралдьыйан аһарыныктаах. Аха. Аны киһи балыыһаҕа баран көрдөрүннэҕинэ били учуокка туруоран кэбиһиэхтэрэ диэн дьон куттаналлар куттаналлар эбит дии. Аха, бу өттүтүгэр хайдаҕай туга диэххитий? Сөп. Туора дьон көрүүтүнэн учет диэн дьэ буолуох мин на меня поставили крест диэби курдук хананаллар аха онтуката буоллаҕына биһи өттүбүтүнэн көрдөххө бу киһиэхэ биһиги кэтээн көрөн хайдах маннык эминэн дуу тылынан дуу эттэхпитинэ эмтээтэхпитинэ состояниета хайдах уларыйарый үчүгэй буолар дуу куһаҕан буолар дуу диэн сөптөөх дозировканы сөптөөх эмиини сөптөөх дьайыыны туһанан киниэхэ биэрэрбитигэр биэрэрбитигэр ол биэрдэхпитинэ кини олоҕун хаачыстыбата үрдүөхтээх. Биһи онно тиийэ сатыыбыт. Ол иһин биһи кинилэри ити биһиэхэ киирэн көмө көрдөөбүт дьоннору хороҕун хорохторун барыларын буолбатах учуокка ылабыт. Аха. Отонну дьон көрдөрүнэ тиийэллэр да холобур хайдах эрэ мин буоллум быһылаах диэн кэлэллэр дуу эбэтэр күүс өттүнэн чахчы бу наһаа олох утуйар буолбут олох чахчы ыалдьыбыт эбит диэтэхтэринэ биирдэ тиийэллэр да эбэтэр хайдах эрэ мин инник туох эрэ наһаа токкуйдуу сылдьар буолан хааллым утуйбат буоллум диэн дьон бээлэринэн тиийэллэр дуу. Үксүтүнэн олох олох утуйбат хас да күнү быһа утуйбакка хайдах ту эрэйдэнэн аха эрэйдэнэн кыһалҕаттан биһиэхэ кэлэллэр. Аха хороҕор балана бэйэлэрэ ол оннук мин кыһалҕалана сылдьабын диэннэр өйдөөбөттөр, ону туора дьонноро аттыгар баар дьоннор кэтээн көрөн, манаан бу киһиэхэ көмөлөһүөххэ диэннэр бу биһи диэки ыыталлар, сүбэлээннэр. Ото ыарыыны эмтиирдээҕэр эрдэттэн хэрэтэр ордук диэн этэллэр. Дии манна оттон көрөөччүлэргэ тугу сүбэлиэҥ этэй? Оттон киһи бастакынан этиэхпин наада чөл олохтоох. Чөл олох олох диэнэ буоллаҕына оттон аргы испэккэ, табахтаабакка, бэйэм бу ис органнарын доруобуйатын кэтээн-манаан балыыһаҕа диспансеризация баран, көрдөрүнэн, сырыттаххына бэйэҕэр увереннай буолаҕын. Бу мин кэхтиэм, охтуом суоҕа, доруобуйам үчүгэй диэн сырыттаҕына, ханыһыртаҕына биллэн турар үөрэ-көтө сылдьар буолар. Ол курдук киһи элбэхтик үөрүөхтээх. Ити стресстартан куотуна сатыахтаах. Если даже кыайан куоппат, бу стресс уже буолбут да буоллаҕына, онно кини туох эмит хоть кып-кыра да буоллун, хоть хааппала да хаҕа буоллун, туора үчүгэйи булаһатыахтаах. Үчүгэйи ырыҥалана сылдьыахтаах буолар. Иниктен ханыахтаах. Тоойдохына атын билэбит дибит, дии сибэтиэй уу уонна мээнэ били куһаҕан тыллары эппит уун диэн дибит. Та ону кэннээн көрбүттэрэ биллэн тура сибэтиэй уубут ынырык үчүгэй Аа, формулалаах Көннөрү ууну биэрэллэр уонна бу эйигин олох эмтиэҕэ, бу барда үчүгэйи аҕалыа диэтэххинэ, көннөрү да уу эйиэхэ хадары үчүгэйи аҕалар курдук буолар диэн. Тоойдохына киһи аҕа уһун бырыһыана ууттан хэп ууттан тутулуктаах уонна ол уубутугар биһиэхэ барыта дьэ уопсайынан киһи киһи организма диэн химия уонна физика химиябит диэн ол биһиэхэ уһун бырыһыан уубут диэн булар физикабыт диэн буллаҕына киһи бу саҥарара Бу частота, амплитудалаах игин дибит да звуковые волны диэн. Ону биһи организммыт бу барабанный перепонканан ылар уонна сигналын организмга ыытар. Ол онтон сразу эн үчүгэй тыллары бу киһиэхэ эппит буоллаххына, биллэн турар, эн бу састаабын барыта уларыйан баайдык дальше үөрэ-көтө сылдьар. Махтанабыт бу үтүө сарда кэлэн ыалдьыттаабыккар олус туһалаах иһитиннэриилэри, сүбэлэри биэрбиккэр. Оттон онон үчүгэй эйгэҕэ сылдьыҥ, үчүгэй киинэлэри көрүҥ, үчүгэй музыката истиҥ, дьарыктаах буолуҥ, оччо барыта үчүгэй буолуоҕа. Билигин кылгас угуйукка барабыт. Үтүө сарданан саҥа күнүнэн Сахабыт сирин олохтоохторо бука баргытыгар бүгүн бээтинсэ үлэ-үөрэх бүтэһик күнэ, онон үөрэ-көтө дьэ түмүктүүр үлэ күнүн, үөрэх күнүн олус үчүгэйдик атаарыҥ диэн этэбин. Өрөбүллэр күүтэллэр, өрөбүллэргитигэр наһаа үчүгэй дьиэ кэргэнинэн эбэтэр доҕотторгутун кытары олус астыгыннык дуоһуйа сынньанаарыҥ. Оту санатар эбит буоллахха бүгүн алтынньы онус күнэ, онтон халлааммыт туруга хайдаҕай диэн буолар. Киһи турда даҕаны биллэн турар түннүгүн көрөр, халлааммыт хайдаҕай диир уонна туох хонуннар баалларый диир. Онон то билигин биһиги халлаан туругар киирэбит. Иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 10 градус, күнүс 6 градус тымныы, илин эҥэр сарсыарда 11, күнүс 5 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 14 7, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 7-5 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 8 күнүс 5 градус, арҕаа улуустарга сарсыарда 9 градус тымныы, күнүс 5 градус тымныы, Халыма-Индигир улуустарыгар сарсыарда 6 күнүс 3 градус тымныы, Дьааҥыга сарсыарда өттүтүгэр балта чааска 9 градус тымныы, күнүс 4 градус, Хотугулар-арҕаа улуустарга сарсыарда 7, күнүс 6 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус тымныы, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар сөҥүүтэ суох, сөкүүндэҕэ 3 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа уонна күнүһүн 6 градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Мин наар манныгы бэлиэтии көрөбүн. Эр дьон бэйэ-бэйэлэрин кытары манна наар дорооболоһоллор дии. Дорооболоһоллор, аны туох илии тутуһан бараннар дьэ туох онун дииллэр. Ону хонуннарын тоҕо эрэ кэпсээн киирэн барбаттар. Наар ыйытах ээ һуоҕутта эйиэхэ дииллэр. Ото хонун биһиэхэ хассардыттан эһиэхэ бука баргытыгар баар, онон өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара эһиэхэ анаан. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибит. Дойду үрдүнэн хамнаһы сылайы индексациялааһын бары эйгэни хабыахтаах, онно сөптөөх механизм үлэ кодексыгар суруллуон сөп. Бу туһунан Госдума үлэҕэ социальнай бэлиитикэҕэ уонна бэтэрээннэр дьыалаларыгар кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Ярослав Нилов иһитиннэрдэ. Инфляциянан сибээстээн үлэһит хамнаһа эйгэтиттэн тутулуга суох сыл аайы үрдүөхтээх диэн кини бэлиэтээтэ. Билигин үлэ кодексыгар хамнас индексацияланыытын туһунан 134 ыстатыйа баар. Манна сурулларынан, судаарыстыбаннай уорганнар, муниципальнай тэрилтэлэр индексацияны үлэ сокуонугар итиэннэ быраап нуорматыгар бигэргэммит бэрээдэгинэн ыытыахтаахтар. Россияҕа эбии үөрэхтээһин үлэһиттэрин күнүн Амма улууһугар бэлиэтээтилэр. Манна күн бүгүн түөрт тэрилтэ үлэлиир. Ольга Иванова Сидоркевич аатынан Амматааҕы айар сайдыы киинэ, Николай Захаров Сахаачча аатынан Амматааҕы оҕо спортивнай оскуолата, эдэр натуралистар станциялара уонна эдэр туристар станциялара. Бу күҥҥэ анаан улуус үс эбии үөрэхтээһинин тэрилтэтэ түмсэн, маастар-класстары ыыттылар, үлэ уопутун тарҕатар иһитиннэриилэри оҥордулар. Станция юных туристов бу эдэр туристар станцияларын директорын быһыытынан мин эмиэ педагогтарым кэлэннэр бэйэлэрин программаларын туохтарын кэпсээннэр бу айылҕаҕа хайдах сылдьыыны хэрэхтээх буолууну уонна бу туттар тэрили хайдах сөпкө туһаныыны эмиэ мастер-класс көрдөрөн сиһилии кэпсээн биэрдилэр. Дьокуускайга баһаатайдар уонна оҕолор ортолоругар өрөспүүбүлүкэтээҕи сүүмэрдээһин ыытыллар. Куонкурус баһаатайдар үөрэнээччилэри хайдах түмэр, сайыннарар уонна үтүөҕэр тардар сатабылларын, үөрүйэхтэрин тургутар соруктаах тэриллибит. Ол иһин баһаатайдары кытта оҕолор эмиэ кэлэн 16 хамаанда кыттар. Бу күннэргэ дьүүллүүр сүбэҕэ ыллаан, үҥкүүлээн, хоһоон ааҕан туох дьоҕурдаахтарын көрдөрбүттэрэ, этэрээти сүрүннүүр бырайыактарын кэпсээбиттэрэ. Оттон ааспыт күн баһаатайдар араас интэриэһинэй оонньуулары ыыттылар. Бу күрэххэ Саха сириттэн 127 кыттааһын баара. Онтон биһиэхэ региональнай этапка буллаҕына 53 киһи кэлэн турар билигин. Биһиэхэ бу күрэххэ икки категория баар. Помощники вожатых диэн баһаатыйдар көмөлөһөөччүлэрэ оскуола оҕолоро 14-тэн 17 саастарыгар дылы уонна баһаатыйдар диэн категория 18-тартан 25 саастарыгар дылы. Алтынньы бастакы уонна сэттис күнүгэр Южно-Сахалинскайга «Душа России» диэн норуоттар икки ардыларынааҕы кыбытыгынан тигии бэстибээлэ буолан ааста. Национальнай култуура уонна илиинэн оҥоһук бырааһынньыга дойду Тюрдун куоратыттан икки сүүстэн тахса уран тарбахтааҕы түмтэ. Ол иһигэр «Мир женщин Севера» хамсааһын 30 норуот маастара, народнай худуоһунньук Анна Зверева салалтатынан кытыннылар. Саха сирин маастардарын үлэлэрэ ыалдьыттары да, тэрийээччилэри да сөхтөрдө. Күндү түүлээх таҥаһы, суккуну, оҕуруонан киэргэтэн симээн оҥорбуттара элбэх киһи биһирэбилин ылла. Биһиги Кырадаһын абылаҥа түмсүүттэн 12 буоламмыт аан бастаан кыттаммыт Сахалиҥҥа наһаа үөрэн-көтөн астынан ахан тарҕастыбыт. Биһиги махталбытын тиэрдэбит бу группабыт саамай бу биһиги Саха сириттэн кэлбит группабыт салайааччытыгар Анна Николаевна Звереваҕа уонна биһиги группабыт бэйэбит Кырадаһын абылаҥа түмсүү группабыт саамай маастарыгар, түмсүүбүт салайааччытыгар Козлова Дария Семеновнаҕа махталбытын тиэрдэбит. Биһиги бу саамай улахан ситиһиибит буолар, бастакы да кыттыбы буоларын быһыытынан үрдээх долгутуулаах, уонна наһаа үчүгэй улахан тэрээһиннээх фестивальга сылдьаммыт улаханнык астынан кэллибит. Программата наһаа киэҥ, барытыгар кытта сатаатыбыт. Губернаторское одеяло диэн бар этэ. Биһи онно эмиэ кыратык элемент тигэн аҕалан кыттыстыбыт бары биирдии. Уонна метр да метр үлэлээх кэлбиппит. Онтуйбут буоллаҕына ити фестивальга хаалар. Онтуйбутун ити ыйааммыт эмиэ үчүгэй баатык көрдөрбүт. Бу чаастааҕы сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Үтүө сарсыарданан биһиэхэ көрөөччүлэрбит илдьиттэрин ыыталлар. Көрүҥ эрэ бу билигин эһиэхэ хаартысканы көрдөрүөҕүм, отонноох маһы көрөҕүт эһиги. Үтүө күнүнэн күһүҥҥү сарсыарданан саҥа күн көрүҥ эрэ бу кэрэ көстүүнү. Майҕааһын отоно олоҕу кэрэһэлиир, эйэни төлкөлүүр диэбит. Көрүҥ бу күһүҥҥү маспыт наһаа сүдүк үүнэн силигилээн турар эбит. Салгыы барабыт поэтесса Саргылана Спиридонова Кэрэмэс кийиитэ саҥа күн биэриибитигэр биһирэмнээх ыалдьыппыт, айымньылаах ааптарбыт этэ. Кини бу курдук хомоҕой хоһоонун биһиги биэриибитигэр анаабыта. Саҥа күн биэрииттэн сарсыарданан саҕалыахха, сахалыы сиэринэн саҥа күммүтүн алгыахха, үөрүү-көтүү үрдүөхтүн, үтүө санаа үксүөхтүн, алгыс тыла тиийиэхтин, аптаах тыына биллиэхтин. Поэтесса төрөөбүтэ 70 сылынан уонна саҥа кинигэтэ сүрэхтэниитинэн биир дойдулаахтара кинини иһирэхтик ахтан санаан аастылар. Онон салгыы Ольга Захарова бэлэмнээбит сюжетын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Курус санньыар, ол эрээри сырдык санаа ыга тутта миигин. Ньургуһун аан бастаан тиллэр, тыллар. Кэрэ кэмнэригэр алтыспыт, күндү дьүөгэм аттыбар сырдыктык мичээрдиир, миигиттэн тугу эрэ эрэнэ күүтэр. Саргылана Спиридонова тупсаҕай сэбэрэтэ, Сунтаардыы намыын саҥата, уһуктаҕас, уйаҕас, уран дууһата, сайаҕас санаата барыта кэрэ. Бу сиргэ кини тапталы, оҕо кутун, дойду ахтылҕанын үҥэр таҥар оҥостубут поэтесса. Ити ымыыларын кини оннооҕор айар дьон бары таласпыт Москубатааҕы үрдүкү үөрэх кыһатыттан ордорон тыа сиригэр олохсуйбута. Олох араас охсууларыттан оҕолору улаатыннарар түбүккэ түрүттэрэн айар үлэтэ аҕырымныы сылдьыбыт кэмигэр дойдутугар Маар Күөлгэ тахсан биэрии оҥорбуппут. Тырымнас тылларгын хатыла диэн бэйэтин тылларынан ааттаабыппын накаас курдук ылынан, ол кэнниттэн элбэх айымньы сурулунна, кинигэ буолан көттө. Дойду ахтылҕанын күүһэ хор оннук. Сымнаҕас, намыын иэн баай курдук да буолбутун иһин, наһаа биир олох көнөһөрүннээх этэ, эрэллээх тыллаах этэ. Хаһан даҕаны уолуттан халыйбат курдук маннык тугу эппитин оннук кытаанахтык тутуһар, билиҥҥи кэмҥэ сэдэхтик көстөр олох ыраас маннык туох кырдьыксыт майгылаах этэ диэн ахтабын, саныыбын, таптыыбын. Саргылаананы Сунтаар бастакы поэтессатын дьон олус таптыыр. Ол да иһин кини саҥа кинигэтин сүрэхтэниитигэр кулууп саалата толору. Тапталлаах оҕолоро ийэлэрин саҥа кинигэтин сыа-сым курдук тутан күн сиригэр көтүттүлэр. Кэскиллээх кэриэспин хаалларыым диэн бэйэтин тылынан бэт табатык ааттаабыттар. Бу кинигэҕэ 2000 сүүрбэ түөрт сылларга хоруйбут хоһоонноро киирдилэр, онтон хорохтор эрэ биэс гыммыт биир эрэ киирдэ. Ол иһин бу кэлэр сылларга эбии түөрт биэс кинигэ тахсыахтаах, ахтыы кинигэ тахсыахтаах, уонна ол кини аатынан күрэхтэр иҥин ыытар туһунан токуйдуу сылдьабыт уонна төрөөбүт дойдутугар Маар Күөлгэ балаҕан тутар туһунан баҕа санаалаахпыт. Аҕыйах киһи кытта дии санаабыт кыттааччыбыт наһаа элбэхтэр, элбэх ырыа ылланна, элбэх хоһоон ааҕылынна, наһаа үөрдүбүт элбэх киһи кэлбититтэн. Үчүгэй баайдык ааста, наһаа истиҥник ааста. Хайдах эрэ били боростой баҕайыны наһаа үчүгэйдик этэн кэбиспит буолааччы. Уонна кини хоһоонноро классическайдар, туох баар хоһоон форматын, рифматын барытын тутуһан наһаа үчүгэйдик суруйар уонна мин Саргылаанан бэйэтин хайдарабын сырдык эйгэлээх, сырдык хоһоонноох, куруук үчүгэй эрэ хоһуйар поэтесса быһыытынан билинэбин. Уран тыл маастарын сүгүрүйээччилэрэ кини биллэр да биллибэт да хоһооннорун ис сүрэхтэриттэн аахтылар. Хоһоон курдук кэрэни иэйиилээхтик ааҕыы чэпчэкитэ суох. Ирдэбиллээх дьүүллүүр сүбэ өйгө хатаан уонна дууһаны ууран ааҕыыны ордук сыаналаата. Отуттан тахса ааҕыыттан Людмила Пустолякова Дьэрэлийэ Күндээр кылаан кыайыылаах буолла. Хоһоону ааҕыыны сэҥээрэн уонна ис хоһоонугар умсугуйан эрдэ анаан-минээн устубуппут сыанабылга чуо сөп түбэстэ. Онон биһиги даҕаны бастыҥы сыаналыыр кыахтанныбыт. Мин олохпор барыта баара, баара арахпат ыарыы, баара манньытар ырыа, баара бүтэн биэрбэт түбүк, баара ыарда сүтүк. Ааспыт олохпун сирбэппин. Баара эрэллээх доҕорум, бааллар билигин оҕолорум, Кинилэр олохпун сырдаталлар, кырачаан сиэннэри аҕалаллар уонна хайаан сириэхпиний, олоҕу олорботум диэхпиний. Ахтылҕан киэҥ далааһыннаах, саргылаах түһүлгэтэ олус истиҥ эйгэҕэ ааста. Хоһоон күрэҕэр кыттаммын дьоллоннум. Хоһоону ааҕыҥ, үөрэтиҥ, саха тылын сайыннарыҥ. Сайа этэринии сандаара мэндээрэр халлааммыт өссө биир айыыннан күүһүрдэ. Саргылаанабыт маҥан сапсыыкалаах айыыһыт хотун буолан үөһэттэн биһигини арчылыы сылдьыаҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Ольга Захарова, Ярослав Филиппов. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ илдьиттэрин ыыталлар, Амма улууһуттан ыыппыттар сэп, саҥа күнүнэн дииллэр. Көрүҥ өрө баһассыардаттан наһаа сүдүк Амма улууһун түһэрэн ыыталлар. Бүгүн биһиэхэ 17 градус тымныы, чэгиэн чэбдик буолуҥ диэн Саха сирин олохтоохторугар Амматтан илдьиттэрин тириэрдэллэр. Ону тэҥэ буоллаҕына, маннаттан илдьиттэри көрдөрөн иһэр буоллахха, наһаа элбэх илдьиттэр кэлэллэр, төрөөбүт күннэн уонна эҕэрдэлэр кэлэллэр эбит үксүгэр. Онуоха буоллаҕына, бука диэн иһитиннэриҥ диэннэр Винокуров Александр Семеновиһы үбүлүөйдээх төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Күн сирин күндүтүн, кэрэтин, үтүөтүн барытын баҕарабыт. Уһун дьоллоох олоҕу, дьолу-хоргуну диэн оттон однокурсниктар бу киэһэ сарда эйигин эҕэрдэлииллэр. Оттон билигин биһи күндү көрөөччүлэрбит кылгас угуйукка барыахпыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Именно кини бу олоҥхо баайын-дуолун саамай киэҥ оттон киэҥник хабааннаахтык уруһуйдаабыт туоһунуунан биллэр. Олох кэрэтин, уустугун, түһүүтүн-тахсыытын хоһуйар олоҥхоһут киһи искусство бары хайысхатыгар билиитэ-көрүүтэ киэҥ буолуохтаах диэн санаанан салайтаран, Олоҥхо батл тэрийээччилэрэ кыттааччылары ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ олоҥхо саалатыгар сырытыннардылар. Олоҥхо норуот тылынан уус-уран айымньытын чыпчаала буолар, ону таһынан уруһуйунан эмиэ хоһуйуллуон сөбүн кыттааччылар сөҕө, интэриэһиргии көрдүлэр. Бүгүн биһи буоллаҕына бу ойуулуур дьүһүннүүр түмэл постояннай экспозициятын Саха сирин искусствотын живопись заалатыгар олоҥхо ойуулуур дьүһүннүүр искусствотыгар диэн экскурсия аастыбыт. Экскурсиябытын бастакы худуоһунньуктар Саха сирин бастакы худуоһунньуктарыттан Иван Васильевич Попов, Михаил Михайлович Носов, Петр Петрович Романов айымньыларын кытта билсистибит. Онтон салгыы буоллаҕына бу ойуулуур дьүһүннүүр искусство Искусствоҕа олоҥхону хаамай киэҥник хабааннаахтык көрдөрбүт Тимофей Степанов үлэтин көрдүбүт, көрдүбүт. Онтон таһынан Сэлии муоһуттан оҥоһуллубут Терентий Аммосов үлэлэрин көрдүбүт. Онтон арый аныгы худуоһунньуктар Михаил Старостин, Марианна Лукина үлэлэрин кытары эмиэ билсистибит. Саха сирин худуоһунньуктара бэйэлэрин айар үлэлэригэр олоҥхо тематын хоһуйбуттара бу саалаҕа бэркэ сырдатыллар. Олоҥхону дьэрэкээн өҥүнэн хоһуйар айар дьон үлэтин хайдах төрөтөн таһаарарын эдэр толорооччулар сэҥээрэ иһиттилэр. Бу 5 сантиметр бэйэтэ диаметра. Хайдах курдук маны бу испиискэ хороппутун саҕа тупка маннык кыһыйан оҥороххо өҥүн диэн. Хайдах курдук улаханы ньургун боотур, уонна хайдах курдук кырачааны сорук боллур. Именно ти гротеск диэн явление манна көстөр. Бырайыак кыттааччылара да бэйэ-бэйэлэрин истиһэн, Олоҥхо Баатыл кинилэргэ аныгылыынан эттэххэ уопут атастаһар бэртээхэй түһүлгэлэрэ буолара саарбаҕа суох. Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх олоҥхону олоҕун быстыспат аргыһа оҥостубут Микита Янитов бу күрэскэ быйыл үһүс төгүлүн кыттар. Биһиэхэ бүгүн Олоҥхо Баатыл тэрийээччилэрэ үчүгэй баайдык бу музейга, түмэлгэ кэлэммит хартыыналары илэ харахпытынан көрдүбүт. Онтон биир төһүү күүс буолуо дии саныыбыт. Бары даҕаны ааттаах-уоллаах худуоһунньуктар, бары да уруһуйдара бэйэтэ туспа кистэлэҥнээх. Биир уруһуйунан кинилэр тоҕус томноох олоҥхону тэрийдэр буоллахтара дии. Холобур, кэннибэр да турары анараа биир улахан дьэ олоҥхо туһунан эмиэ Хонтаар уруһуйдьута уруһуйдаабытын туһунан көрдөххө эмиэ тоҕус томноох олоҥхону биир уруһуйга хаста сылы быһа бир. Кинилэр тылларынан олоҥхоһоппутахтар, кинилэр уруһуйунан олоҥхоһоттор. Бу курдук Олоҥхо батыл кыттааччылара бэйэлэрэ сүрэхтэринэн талбыт хайысхаларыгар искусство араас сирдэригэр сылдьан дьоннуун алтыһан, билиилэрин-көрүүлэрин хаҥатан олоҥхону этэр дьоҕурдарын чочуйар буоллахтара. Олоҥхо киэһэтэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания ханаалыгар хас субуота ахсын киэһэ сэттэ чаастан ыытыллар. Николай Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Чэбдик хараан чуумпу киэһэ хомус наҕыл тыаһыныы, сылаанньыйар түөһүм иһэ тыам сирин саныы-саныы. Онно таптыыр тыам сирин остуол ньуура чараҥнар, саас хайдах үөрэллэрин кэпсииллэр хатыҥнара. Ыһыллыбыт, тарааммыт, ыас өҥнөөх бааһыналар, куйаастан саҥа ыаммыт үүт курдук буруолууллар. Сибэккилэр ыһыах дьонун киэргэммит таҥастарын санатаннар хонуу устун тэрбэлдьиһэ дайбыттарын, дьэҥкир, сылаас, сиккирэс, бэс ыйдааҕы самыыртан от-мас биир кэм күлүмнэс мөһүүрэ мандарынан, күөрэгэй күнү быһа күөх долгун салгыныгар ханналыыргын батыһа ырыатынан саататар. Кыталыктар үҥкүүлэрэ түүһээн көрөр дьиктигиний, ойууламмыт уустук кэрэ айылҕа бэйэтиний. Охсуллубут от сыта кымыс курдук итирдэр, өҥ, унаар ходуһата үлэ тэҥи мэлдьи эдэр. Буспут бурдук ыйдаҥаҕа хайдахтаах эриэккэһин ким эмэ поэмаҕа киллэриэҕэ, эрэнэбин. Сүрэҕим тэптэ үөрэ, түөспүн сайа киэҥник тыынным. Тиийэн кэллим тыам сирэ, өр сыллаах ахтылҕаным. Кэҕэ куола тыаттан чоргуйан иһиллэр, иһирик иһигэр биһик ырыатын ымыылар ыллыыллар. Үүт сыттаах суугуна солко оту кэбиһэллэр, сүөгэй хойу өлгөм үүтү сүүрүгүрдэ ыыллар. Эргиччи үлэ, эргиччи ырыа, эргиччи сайын. Билбэккэ хаалааҥ, күнүҥ уһунуҥ, түүнүҥ кылгаһыҥ. Мин бэриниилээхпин, мин дойдум, мин дьонум. Кырдьыга эрэ билинэр буоланнар, кырдьык иннигэр кытыан үгүс патриот буойуттар үйэлэр тухары өлгөйөн охсуһаннар, знамя кыыһар ити хаан, кырдьык иһин кыргыһар дьоннор ытык хааннара. Күн көрөр ити кыайыы, кырдьык иһин иллээх норуоттар бүттүүн кыайыылара. Дорҕоон буоламмын дуораһыйан иһэн уостан сүтүмүү, үрдүккэ таласпыт сырдык санааларым кэннибэр хааллынар. Охсуспут охсуһуум, хотторбут хомолтоҥ, хоппут үөрүүм, кэлэр ыччаппар тосхол буоланнар суолларын ыйдынар. Уолаттарга махтанабыт. Одьулуун орто оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччилэрэ биһиэхэ хоһоон аахтылар. Оттон бүгүн бу поэт тылбаасчыт Дмитрий Герасимович Дидаев төрөөбүтэ тоҕуһуон сыла. Дмитрий Дидаев тылбаасчыт быһыытынан интернационал ааптара Эжен Патиеттан саҕалаан Михаил Ломоносов, Николай Некрасов, Абай Кунанбаев, Владимир Маяковскай, Демьян Бедный, Расул Гамзатов, Роберт Рождественскай курдук бэйэ-бэйэлэригэр майгыннаспат суруйааччылары сахалыы саҥардыбыта. Дьоноттон онон сиэттэрэн бу дорҕоон буоламмын дуораһыйан иһэн уостан сүтүмүүм диэн кинигэ сүрэхтэниитэ бүгүн буолуохтаах. Дьэ бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтээри сарсыардаттан ыалдьыттардаах олоробут. Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо Альбина Поисеева үтүө сарсыарда. Ону тэҥэ Чурапчы улууһун Одьулуун орто оскуолатын дириэктэрэ Иннокентий Бекянов биһиэхэ бу сарсыарда кэлэннэр ыалдьыттыыллар. Дьэ, баһаалыста, бүгүн отон олох улахан тэрээһин буолаары турар. Үтүө күнүнэн күндү телевизоры көрөөччүлэр, ити этиллибитин курдук 1935 сыллаахха алтынньы 10 күнүгэр Чурапчы оройуонугар Одьулуун нэһилиэгэр кыып-кыра оҕо уҥуохтаах диэн алааска бу Миитэрэй төрөөбүтэ. Кини кинилэр быыкайкаан балаҕаҥҥа олорор этилэр. Аҕата саастаах киһи, иккис кэргэниттэн оҕоломмута уонна Миитэрэй үс саастааҕар ийэтэ өлөн хаалан, бу кырдьаҕас аҕатын кытта бэйэтэ хаалан, ол кэмнээҕи сэрии ити аччык, тор, сут, кураан дьылларыгар Чурапчы улууһа барыта иэдэйбитин курдук кыра оҕо эмиэ онно ыарыыга хаптаран сааһын тухары оччолорго наһаа тэнийбит быччахай диэн ыарыынан ыалдьан, сэлликтээн балыыһалары кэрийэн уонна ол бэрт дьадаҥы буоланнар интернетинэн араас ыал табаарыстарын ыалларынаан эҥэрдэһэн орто сэттэ кылаастаах оскуоланы Одьулуун оскуолатын 1955 сыллаахха ол эбэтэр 20 сааһыгар бүтэрбитэ көтүтэ-көтүтэ үөрэнэн буолла былыргы оҕо Онтон оскуола сылдьан кини хоһоон суруйуутунан уже дьарыктанан 54 сыллаахха улуус хаһыатыгар бастакы хоһоонун бэчээттэппит эбит. Сэттэ кылааһын кэнниттэн оскуолаҕа бу үөрэнэрин тохтотон сразу Одьулуун нэһилиэгэр библиотеканан библиотекарынан үлэлии барар. Бу үлэлээн талааннаах уолу таба көрөннөр улуус хаһыат, оройуон хаһыатыгар ыҥыраллар. Онно үлэлии сырыттаҕына аны бу өрөспүүбүлүкэттэн кинини эмиэ ыҥыраннар өрөспүүбүлүкэ хаһыатыгар бэчээттэнэн барбытын иһин кини киирэн эдэр хомуньууһунаан, хотугу сулуһунан үлэлээн куоракка олорор уонна университетка үөрэххэ киирэр. Бу киирэн үөрэнэн звездалыы диэбит курдук хаһыаттарга хоһоонноро тахсан сүрдээх үчүгэйдик үөрэнэ сырыттаҕына орто оскуоланы бүтэрбэтэх диэннэр үҥсэннэр үһүс курстан уолу үөрэҕиттэн уһултаран биһэллэр. Уһуллан хаалар. Ол сылдьан Өлүөхүмэнэн, Өлөөнүнэн, саха тылын учууталынан үлэлиир уонна туохха үлэлии хотугу сулуска үлэлии сылдьан били тыаттан киирбит хоһооннору бэрийэр, көрөр, онно эппиэттиир эбит. Онно Бүлүү педучилищетын студентката Татьяна Слепцова бэйэтэ этэрини сиикирик хоҕус хоһоонун хоруйан ыыппыта Миитрэйгэ түбэспитинэн 61 сылтан 65 сылга дылы тугунан суругунан билсэллэр. Вот. Ото же билигин биһиги Иннокентий Иннокентьевичка киириэххэ дьэти курдук эдэр ыччат ити хоһооннорун бу одьулун оттоскуота оҕолор аахтылар дьэ маныаха өссө дьэ туох элбэх тэрээһиннэр бу ыытыллалларый? Сөп. Бу Дмитрий Герасимовичка аналлаах декада буолла. Ааспыт ыйыттан балаҕан ыйын отут күнүттэн хаалаан. Онно курдук бу оскуолабытын иһигэр оскуолабыт үөрэнээччилэрэ уоллаана кини бэйэтин олоҕун туһунан, үлэтин-хамнаһын туһунан булан сырдатыы стендитэ арылынна. Ону курдук булан класс чаастара буоллулар. Оҕолорбут бу бүгүн хоһон эппиттэрин курдук хоһон үөртэн монтажка буоллун хас биирдии оҕот барыта бу биир нэһилиэктэн төрүттээх киһибит диэн поэт тылбаасчыт киин тимбисэннэр декадабытын саҕалааммыт күн бүгүн үлүлүөр Ону курдук бу Дмитрий Герасимович төрөөбүтэ тоҕон сылыгар аналлаах тэрээһин ыппыппыт оскуола тиһинэн манна буоллаҕына Одьулуунтан төрүттээх аҕа хаастаах дьоммут кэлэннэр, тэҥҥэ алтыспыт дьоннор кэлэннэр кини олоҕун туһунан, кини үлэлээбитин, оскуола хайдах үөрэммитин туһунан суруйааччы да хайдах киһитэ диэн оҕолорбутугар кэлэннэр сырдатаннар, бу үлэһиттэрбитигэр кэлэн биһиэхэ оскуола кэлэн сырдатан, кэпсээн, ипсээн еще бары кэлэн ыалдьыттаабыттара. Сөп онон бу оҕолор бу наһаа үчүгэй оҕолор диэн көрөбүн. Сөп олох били оскуоларыттан хуруйааччы элбэх хуруйааччы таххыбыт буоланнар наһаа убаастабыллаахтык сыһыаннаһаллара көстөр. Аны бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ санатан эрэ буоллахха, бу Саха Республикатын национальнай библиотекатыгар бүгүн үс чаастан бу поэзияны сэҥээрэр ааҕааччылар эһигини бука барыгытын ыҥырабыт диэн бириэмэ баарыгар этэн кэбиһии. Оннук. Ити биһи хаҕала олоҕун хаҥатын хаҕаланыытын эрэ эттибит, халгыытын бу көрсүһүүгэ кэлбит дьоннор бары истиэхтэрэ уонна бу тоҕуһуон төрөөбүтэ тоҕуһуон сылыгар анаан Митрей Дадаев хоһооннорун, бу кини айымньыларын барытын түмэн биир кинигэ оҥордубут. Бу электроннай кинигэ буолла. Ону саха суруйааччыларын сойууһун бэрэссэдээтэлэ, народнай поэппыт Наталья Ивановна Харлампьева дьаһайан ыытта уонна Иринцеева Махтанабыт. Үйэтитэ сылдьаргытыгар эһиэхэ махтанабыт. Солуну салгыыбын үтүө сарданан. Саха сиригэр 2030 сылга диэри 21 тыһыынчаттан тахса олорор дьиэни күөх төлөҥҥө холбуур былаанныыллар. Ил Дархан Сибиир күүһэ бырайыагынан күөх төлөҥҥө холбуур программа иитинэн 35 нэһилиэнньэлээх пууҥҥа газ ситимин киллэриэхтэрин туһунан иһитиннэрдэ. Билигин региоҥҥа 9 тыһыынчаттан тахса олорор дьиэ холбонон турар. Бу иннинэ Россия президенин дьаһалынан Газпром тэрилтэ Саха сиригэр Сибиир күүһэ газ ситимигэр сыстар 30 нэһилиэнньэлээх пууну холбуур туһунан этэн турар. Дьокуускайга Арктика территория стратегических исследований диэн научно-экспертнэй форум үлэлиир. Москва, Уһук Илин, Сибиир уонна Саха сирин сүрүннүүр исписэлиистэрэ сэттэ секциянан туһааннаах боппуруостары дьүүллэһиэхтэрэ. Чуолаан Арктика логистикатын, суол-иис тутуутун уонна да атыны. Итинтэн биир сессия модератора Михаил Железняк этэринэн, сүрүн боппуруос ирбэт тоҥ уларыйыытын хонтуруоллааһын. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр Россияҕа эбии үөрэхтээһин педагогун күнүн киэҥ программанан бэлиэтээтилэр. Бырааһынньык улууска эбии үөрэхтээһин систиэмэтин сайыннарыыга сыһыаннаах суолталаах ыйытыылары ырытыыга анаммыт стратегическай сиэссийэнэн салҕанна. Күн иккис аҥарыгар саҥа ньымалары баһылыырга, сатабылы сайыннарар уонна билиини кэҥэтэр маастар-кылаастар ыытылыннылар. Эбии үөрэхтээһин педагогун күнэ түмүктүүр чааһынан коллективы түмэр, хамаанданы күүһүрдэр уонна үчүгэй өйдөбүлү хааларар интэриэһинэй квест-оонньуу ыытылынна. Бу стратегическай сессия түмүгүнэн биһиги бу эби Людмила Егоровна Лукина аатынан эби үөрэхтээһин киинэ муниципальнай опорнай киин буоларбыт быһыытынан былааммытын торумун эһиилги былааммыт торумун оҥорорбутугар бу стратегическай сессия түмүгүнэн ылыллыбыт былааннар биһиэхэ сүрүн оҥкулу биэриэҕэ диэммит былаанныыбыт. Декада чэрчитинэн Таатта улууһун кырдьаҕастара ыаллыы сытар Чурапчы улууһун Алаҕар нэһилиэгин аҕам саастаахтарын кытта көрүстүлэр. 631 нэһилиэнньэлээх Алаҕарга быйыл түмсүүлэргэ анаан балаҕан туппуттар. Онон бу сырыы хардарыта үлэ үөрүйэҕин атастаһыы, атах тэпсэн олорон ирэ-хоро кэпсэтии быһыытынан ааста. Алаҕардар киэҥ туттар биир дойдулаахтара артиллерист Гавриил Протодьяконов уонна РСФСР Саха СССР үтүөлээх артыыската Анастасия Лыткина ааттарын үйэтитиигэ үлэлэрин кэпсээтилэр. Бастатан туран быйыл улуу кыйаҕы уон буларына хэбээстээн оттон биһиги улууспут баһылыгын кытта сөбүлэһэммит үйэтитиигэ үлэлэһэн Гаврил Ильич Протодьяконова баһаха аатырбыт артиллериһин Сталинградка улахан стратегияны оҥорбут киһини кыайыыга Якутскай куоракка памятник туруордубут. Онон буллаана бу Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ, Саха сирин дьоно-сэргэтэ барыта кыайыта дии саныыбын. Онон ис сүрэхпититтэн астынабыт. Ону таһынан Анастасия Петровна Лыткина кэлэр сылга эттэн балтараа сылынан сүүс саһан туолар. Онно да биһиги кини үдэ аатын үйэтитэн сүүс сыл диэн оттон бу туох баар республика бары балаһыанньатыгар хөп түбэһинэ сибээстээн улуусунай комиссия тэрийдибит уонна республиканскай комиссия бу күннэргэ тэрийтэрэргэ үлэлэһэ сылдьабыт. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү. Биирдилээхтэрбитигэр махтанабыт. Онтон быйыл Хатастааҕы ХЭТ нүмердээх Кэрэчээнэ уһуйаан тэриллибитэ алтуон сааһын туолла. Бу уһуйаан Дьокуускай куорат эҥэр сахалыы тыыннаах эйгэлээҕинэн биллэр. Кэлэр материалга кэрэчээнэлэри көрүөҕүҥ. Былыргы дьылым быстан мындаата, быдааннара өттүгэр урукку дьылым ахсыһуулаах уорҕата, отааннара өттүгэр ааспыт дьылым ааскардаах айданнаах күнүм, ача саннара таһаатыгар Аня дойдубуту аан бастаан айар күннэригэр аҕыс иэллээх-саҕалаах, атаннаах мөҕүөннээх, аргыйдаах синиктээх аҕабыраан дойдубут уордаах мохсоолун 30 хонон Оруйан, туоруйан уҥуоргу, дьоргу хара тыатын кыайан булбатах Урсун Доолай, Улуу Тумарык алаас олоҕорбут эбит. Ити курдук кэрэчээни уһуйаан хас биирдии иитиллээччитэ сахалыы эйгэҕэ, төрүт култуураҕа уһуйулла сылдьар. Чобуо уолаттар, кыргыттар төрөөбүт төрүт тылынан чуопчааралларын истэн киһи дууһата манньыйар. Уһуйаан киирэр ааныттан саҕалаан хас бөлөх ахсын сахалыы эйгэ тэриллэн, оҕо кыратыттан төрүт култууратын билэ улаатарыгар сүдү улахан кыһамньыны уһуйааччылар уураллар. Биһиги тон саха айылҕа оҕото диэнинэн сирдэтэммит, оҕолорбутун Айыы ыллыга диэн программанан дьыл эргииригэр сөп түбэһиннэрэн иитэбит. Ол иһин кинилэр сахаларын уһугуннаран төрүт култуураны билиһиннэрэн ый ахсын алгыс иҥэрэн уоннаттан кэрэчээнэ кэпсээннэрэ диэн биэриибитигэр бу ый сиэрин-туомун төрөппүттэрбитигэр оҕолор бэйэлэрэ кэпсээн билиһиннэрэллэр. Ону таһынан хас орто күн ахсын биһиги оҕолорбут күннэрин оһуохайынан саҕалыыллар. Кырачаан дьоннор духовнай өйдөрүн-санааларын, инники олохторун, кэлэр кэскиллэрин оҥкуллаан, чопчулаан, чочуйан биэрэр, олохторун уйгута чэчирии сайдарын туһугар алгыстаах аан арыйар уһуйаан тэриллибитэ 60 сыл буолла. Эдэр кэскиллээх коллектив өссө да инники сыала-соруга, былаана үгүс. Бүгүҥҥү туругунан икки уһуйаанынан 425 оҕо сылдьар. Кэрэннэн иитии кэскиллээх диэнинэн салайтараммыт, араас кэрэни кэрэхсииргэ араас хайысханан үлэлиибит. Сүрүн сыалбыт оҕону төрөөбүт тылынан саҥардан сайыннарыы буолар. Саха фольклоругар төрүт үгэстэргэ үөрэтэр Айыы ыллыга диэн программанан үлэлиибит. Бу үлэбит оҕоҕо, төрөппүккэ тиийимтиэ буоларыгар туһуламмыт олохтоох бырайыактар көрүүлэригэр ППМИ-га быйыл кытынныбыт уонна кыайыылаах буоламмыт СПК-строймонтаж диэн тэрилтэ балаҕан ыйыгар үлэтин түмүктээтэ. Инникитин манна бу хаҥа учаастакпытыгар Айыы ыллыга бырайыакпытынан тоҕус түһүлгэ эбии оҥорторор былааннаахпыт. Бу сыллар усталарын тухары манна Хатас нэһилиэгин элбэх көлүөнэ оҕото иитиллэн, оскуола боруогун атыллаатаҕа. Уһуйаантан кынат анньынан тахсыбыт дьон сэргэ кэрэчээннэрин бука бары истиҥник, күндүтүк саныыллара саарбаҕа суох. Айыына Егорова, Иван Иванов «Саҥа күн», Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, кэрэ эйгэтин таптааччылар болҕойуҥ Сахабыт сиригэр эрдэ көрдөрүүгэ турбатах, соҕурууттан кэлбит сэдэх экспонаттардаах быыстапка ойуулур дьүһүннүүр түмэлгэ кэллэ. Номнуо биир дойдулаахтарбыт Бородино кыргыһыытыттан булуллубут маллары, ол кэми хоһуйар хартыыналары, докумуоннары илэ харахтарынан көрөн элбэҕи билэллэр. Салгыы кэлэр материалтан көрүөххэ. 1812 сыл күһүнүгэр аатырбыт Бородино кыргыһыыта буолан ааспыта. Дойду историятыгар сүҥкэн оруолу оонньообут түгэн кэрэһиттэрэ, ол кэминээҕи экспонаттар биһиги Дьокуускай куораппыт ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлигэр кэлэн турдулар. Недаром помнит вся Россия быыстапка Бородино военнай-историческай түмэл-заповедниктан бу ый саҕаланыыта кэлбитэ. Улахан таһымнаах тэрээһин Аҕа дойдуну көмүскээччилэр сылларыгар ананна. Күннэтэ киин куорат олохтоохторо, ыалдьыттара илэ харахтарынан көрөн үрдүк дуоһуйууну ылаллар, эрдэ билбэтэх чахчыларын арыйаллар. Экспозиция 19 уйа иккис аҥарынааҕы батальнай уонна портрет графиката баар. Кэм уһуччулаах байыаннай баһылыктарын скульптурнай бюстара Барклай де Толли, Багратион, Кутузов мэтириэттэрэ. Ол кэмнэр докумуоннара 19 үйэ бастакы аҥаарын нуучча уонна арҕаа Европа армияларын таҥастара-хаптара баар. Дьиҥнээх кыргыһыыга кыттыыны ылбыт, ол кэм кэрэһиттэрэ кыргыһыы буолбут толоонуттан булуллубут предметтэр бааллар. Ону тэҥэ биир муннукка ол саҕанааҕы Улуу сэриигэ Саха сирин олохтоохторун көмөлөрүн туоһулуур докумуоннар, суруктар көрдөрүүгэ турбуттар. Маннык быыстапка биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр кэлбитэ ураты суолталааҕын аҥаардас бу да чахчы туоһулуура буолуо. Түмэл үлэһиттэрэ элбэх оҕо, ыччат кэлэн көрөрө кэрэхсэбиллээҕин, хайҕаллааҕын ыйаллар. Кинилэр интэриэстэрэ, болҕомтолоро инники күөҥҥэ. Бу билигин биһиги улахан историческай эргилгэ сылдьабыт, ол иһин историяны билиэхтээхпит, үөрэтиэхтээхпит. Бородинскай кыргыһыы уопсайынан бу Россияҕа биһи үөрэхпитигэр олоччу тигиллибитэ, литератураҕа да баар, историяҕа да баар. Ол гынан баран оҕолор бу учебникка ааҕан баран, уруок истэн бараннар, өссө эбиитин кэлэн музейга кэлэн көрдөхтөрүнэ, бэйэлэрин илэ харахтарынан бу предметтары кытта билсистэхтэринэ, тема өссө үчүгэйдик кинилэргэ өйдөнүөҕэ дии саныыбыт. Бородино кыргыһыытын билиһиннэрэр ураты быыстапка ахсынньы сэттис күнүгэр диэри ойуулуур-дьүһүннүүр түмэл үһүс этээһигэр үлэлиэҕэ. Историяны кытта алтыһыы дьикти эйгэтигэр Саха сирин олохтоохторун долгуйа күүтэллэр. Аскалон Семенов, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит оттон Чолбон сурунаал доҕотторун ыҥырар литература дьаарбаҥката медиа кииҥҥэ ыытылынна. Бу туһунан сиһилии көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саха ыала бары кэриэтэ таптаан, сурутан ааҕар Чолбон сурунаала билигин кэҥээн, сайдан, араас кэрэхсэнэр балаһалары ааҕааччыга тиэрдэр. Уопсастыбаннай политическай олоҕу, култуура боппуруостарын сырдатарын таһынан, литература эйгэтин дириҥник ырытан, айымньылары, ааптардары, кэрэхсэнэр дьоруойдары ааҕааччыга сылтан сыл тиһигин быспакка арыйар. Чолбон сурунаал ис кухнятын дьоҥҥо арыйан ааҕааччыга дьоҥҥо-сэргэҕэ ааптардарбытыгар даҕаны тиэрдэргэ биир тоҕоостоох түһүлгэнэн буолар. Онуттан биһэ бу түһүлгэнэн сезоммутун саҕалыыбыт. Онуттан салгыы утум-ситим эмиэ тэрээһиннэрбит баран иһиэхтэрэ. Ол курдук холобур сэтинньи күнүгэр сурунаалбыт төрөөбүт күнэ буолуо, конкурстарбыт истиҥ кэпсээн диэн улахан конкурспут саҕаланыа, Чолбон өй күрэһэ диэн улахан оонньуубут саҕаланан барыы. Ити курдук утум-ситим аны сайыҥҥа дылы сүрдээх элбэх тэрээһиннэри ыытабыт. Онуттан бу саҕалыыр тэрээһиммитинэн буолар. Үтүө үгэскэ кубулуйан иккис төгүлүн ыытыллар дьаарбаҥкаҕа норуодунай суруйааччылар, саҥа саҕалаан эрэр ааптардар, култуура уонна искусство деятеллэрэ, интервью геройдара, маны сэргэ ааҕааччылар кыттыыны ыллылар. Чолбон сурунаалы былыр былыр былыргыттан тыы ыала хас биирдии киһи хас биирдии ыал суруттарар этэ. Уонна оттон хаамай-хаамай ааҕаллара Чолбон сурунаал этэ. Онтон дьэ бу кэлин Чолбон сурунаал хайдан-хайдан буотун ыыра кэҥээтэ диэххэ наада. Ол курдук ырааһынай тэрээһиннэр сүрдээх элбэхтэр. Холобур, бу бүгүн дьаарбаҥкаҕа кэлэн турабыт, онтон наһаа үөрэбит. Кэллэхпитинэ оттон онтон сонуну билэбит. Чолбон сурунаалы хотугу улуус эрдэҕиттэн, кыра оҕо ааспыттан ааҕабын, дьоммут сурутан ааҕаллар этэ. Кэнники билим бэйэм постоянно сурутан ааҕабын. Бу печать дьиэтигэр сурутууну оҥороллоро наһаа кэрэхсэбиллээх. Онно бу бүтүн сылга суруттаран бараммыт тапталлаах журналбытын ааҕабыт. Онон саха санаалаах, саха тыллаах, саха ыала барыта Чолбон сурунаалбытын, тапталлаах Чолбон сурунаалбытын сүүс сааһын томточчу туолуохтаах Чолбон сурунаалбытын бары суруттаран, бары биһирээн ааҕаргытыгар ыҥырабын. Литература дьаарбаҥкатыгар ааҕааччылар таптыыр суруйааччыларын кытары көрсөн, сэһэргэһэн, кэрэхсиир ыйытыктарыгар хоруйдары ыллылар. Истиҥ түһүлгэ эдэр ааҕааччылары, ыччат дьону эмиэ түмэ тарта. Эдьиийдээҕим диэки былдьастым. Оттон мин булааны прозаны сөбүлүүбүн, урут уруккуттан поэзияны да интэриэһиргиибин. Оскуолаттан сылдьан дьэ мин литератураҕа баҕас сыһыаннаахпын диэхпин сөп. Эдэр көлүөнэҕэ мин буллаҕына туох диэхпин баҕарабын. Театрдарга сылдьын, биһиги сурунаалбытын ааҕын, билэ, истэ, көрө сылдьын, ону үүнэ хайда турун. Саха литературатын историятын үйэтитэр, үгүс көлүөнэ суруйааччылары биир ситимниир, саха интеллигенциятын бастыҥ өйүн-санаатын түмэр Чолбон сурунаал хас биирдии саха ыалын арахсыспат аргыһа. Дая Барашкова, Иван Иванов, Саҥа күн, Дьокуускай. Даайаҕа махтанабыт. Ото бүгүн илдьит кэллэ Төҥүлү оскуолата аһыллыбыт күнүнэн Төҥүлү оскуолатын 118 сааһынан диэн этэллэр. Онон Төҥүлү оскуолатын выпускниктарын, учууталларын, үөрэнээччилэрин истинник эҕэрдэлиибит. 118 сааһын туолбут эбит. Дьэ ити кырдык, оттон биһиги уонна көрөөччүлэрбит Олох наһаа айар эйгэлээхтэр, куттаахтар эбит диэн көрдүм. Һэ, манна наар хоһоон ыытан таххаллар. Аха. Наһаа элбэх хоһооннору ыыталлар, оттон оттон бириэмэ көһүннэҕинэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Уонна оттон НВК Саха сыһыарыытын эһиги хачайдааҥҥыт, ханна эрэ айаннаан иһэр буоллаххытына, түлүпүөҥҥүтүгэр хачайдааҥҥыт көрүөххүтүн сөп буолар. Себотто билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги кылгас угуйукка барыахпыт. Ол кэнниттэн дьэ айар кинигэ, дьэ хаҥа кинигэлэрин биһиги билсиэхпит. Онон биһигини кытары бииргэ буолуҥ диэн хас биирдии көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Барыгытыгар үчүгэй настроениены баҕарабын. Үтүө сарсыарданан саҥа күн биэриини сэргээн көрөөччүлэр. Саха сирэ хаһыат саҥа нүөмэрэ таҕыста. Бу таһаарыыга тугу ааҕабыт? Биһиги ааҕааччыларбытыттан араас ис хоһоонноох ыйытыылар киирэллэр. Бу күннэргэ биир ааҕааччыбыт «Мин сливки диэни сүөгэй диибин, оттон эдьиийим чөчөгөй диир. Бу маны быһааран биэриэххит дуо диэн көрдөһүүлээх буолла. Бааһынай хаһаайыстыба баһылыга Наталья Данилова этэринэн, сливки ол аата чөчөгөй диэн күөрчэх оҥоһуллар бырыһыана кыра. Сиһилии ыйыт хоруйдубут балаһабытыгар бу туһунан уонна даатын ыйытыыларга хоруйдары ааҕыҥ. Саха Республикатын арбитражнай суутун статистикатын кэнники сыллааҕы дааннайдара киһини улаханнык толкуйдатар. Сыл аҥаарын түмүгүнэн суукка иэстээхтэри моҥкуруут быһыытынан билинэр туһунан 1657 сайабылыанньа киирбит. Былырыын бу көрдөрүү 64 бырыһыантан намыһах этэ. Моҥкуруут иэстэртэн босхолонор сокуон хараҕынан биир сүрүн быһаарыы. Ол эрээри ити хайыска эрэйэ, кыһалҕата суох ситиһиллибэт. Моҥкуруут буоларга эмиэ харчы наада. Судаарство пошлината, арбитражнай управляющай өҥөтүн төлөбүрэ уонна да атын ороскуоттар. Бу туһунан хаһыат бүгүҥҥү нүөмэргэр сиһилии ааҕыҥ. Суруналыыс Ульяна Захарова оҕону мөҕөн-этэн барбакка холкутук сыһыаннас диэн суруйуутугар эрдэҕэс саастаах оҕолор кыһалҕаларын ырытта. Психологтар бэлиэтииллэринэн, эрдэҕэс сааска дьонугар кыыһырар, тыл бырахсар, куруубайдыыр оҕо көмө көрдүүр эбит. Төһөннөн оҕо уйан да, соччонон кини барытын чугастык ылынар, кыыһырар, абарар, тугу эрэ дакаастыы сатыыр. Ураты жанрынан хас да төгүл рекорд олохтообут Лариса Троеваны билбэт киһи бука суоҕа буолуо. Элбэх киһи бу дьоҕура хайдах саҕаламмытай, тугунан аһыыр, баттаҕын хайдах көрүнэр диэн сэҥээрэр. Ураты дьарыга хайдах, туохтан саҕаламмытын биһиги ааҕааччыларбытыгар Лариса Троева кэпсээтэ. Бу уонна даатын суруйуулары хаһыат бээтинсэтээҕи нүөмэригэр ааҕыҥ. Көрсүөххэ диэри. Бүгүн өрөспүүбүлүкэбит төрүт сокуонугар уларытыылары уонна эбиилэри киллэрии боппуруоһунан Ил Түмэҥҥэ аһаҕас истии буолуоҕа. Ол туһунан уонна дойдубутугар киириэхтээх уларыйыылары биир идэлээхпит Татьяна Филиппова сырдатар. Эһиги болҕомтоҕутугар парламент илдьитэ рубрика. Үтүө сырданан күндү көрөөччүлэр, олох биир сиргэ турбат бэлиитикэ бириэмэ ирдэбилэ уларыйа турар. Госдума көрүүтүгэр сылдьар сокуон барылларын уонна Ил Түмэн үлэтиттэн сэргээҥ. Дойду бырабыыталыстыбата анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр түһээн төлөбүрүгэр көрүллэр чэпчэтиилэргэ уларытыыны киллэрэр туһунан этиини көтөхтө. Ол курдук, нолуок кодексатыгар байыастарга транспоры, сири туһаныыга чэпчэтиини олохтуур туһунан байыаннай дьайыы буола турар сиригэр хантараагынан тиийбиттэргэ усунуостарын суох оҥорорго диэн этиилээхтэр. Сокуон барылын ылыннахтарына, кэлэр сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн күүһүгэр кириэн сөп. Кэлэр сылтан Россия үрдүк үөрэҕин кыһаларыгар туттарсыыга кэккэ уларыйыы киириэҕэ. Дойду үөрэххэ министиэристибэтэ биллэрбитинэн, төлөбүрдээх үөрэх миэстэтин ахсаана хааччахтаныа. Ону ааспыт үс сыл иһигэр үөрэххэ киирии орто кээмэйигэр олоҕуран ааҕыахтара. Бу уларыйыы үөрэх хаачыстыбатын тупсарарга туһуланар. Госдумаҕа фракциялар бэрэстэбиитэллэрэ учууталлар күҥҥэ биирдэ босхо итии аһылыгы ылар бырааптарын мэктиэлиир сокуон барылын киллэрдилэр. Бу көҕүлээһин федеральнай уонна эрэгийиэннээҕи бүддьүөттэн үбүлэниэҕэ. Быһаарыылаах докумуоннарга этиллэринэн, бу этии билиҥҥи сокуоннарга баар итэҕэһи толорор соруктаах. Тоҕо диэтэххэ, билигин босхо аһылык учууталларга буолбакка, сорох үөрэнээччилэргэ эрэ бэриллэр. Үөрэх тиэмэтигэр санаан ааһар буоллахха, учууталлар күннэрин ааспыт нэдиэлэҕэ өрө көтөҕүллэн туран бэлиэтээтибит. Наукаҕа уонна үөрэххэ сис кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Антонина Григорьева Билии-көрүү аартыгын арыйар уһуйааччылары эҕэрдэлээн туран махталын биллэрдэ. Кини оскуола медицинатын уонна өрөспүүбүлүкэ педагогтарын ураты статустарын туһунан сокуоннарга билигин күүстээх үлэ бара турарын иһитиннэрдэ. Даҕатан эттэххэ, учууталлары өйүүр, кинилэр бырааптарын кэҥэтэр Арктика учуутала, Земскэй учуутал курдук сокуоннар олоххо киирэн үлэлииллэр. Педагогтар үлэнэн хааччыллыыларын көрдөрүүтэ хайдаҕый диир буоллахха, барыллаан ааҕыынан бу сылга орто үөрэхтээх 76%, үрдүк үөрэхтээх 63% устудьуон баһылаан ылбыт идэтинэн үөрэх салаатыгар үлэлиир. Билиҥҥи кэмҥэ сомоҕолоһуу, түмсүү улахан суолталаах. Бары күүһү түмээри, уопут атастаһаары, дойду эрэгийиэннэрин парламеннара Казаньҥа норуоттар икки ардыларынааҕы юридическэй төрдүс форумҥа муһуннулар. Сокуону оҥорооччулар үлэ бастыҥ холобурун көрдүлэр, ол тула дьүүллэһиини таһаардылар. Ил Түмэн үлэтин председатель Алексей Еремеев тиийэн билиһиннэрдэ. Спикер билигин Саха сирин дьокутааттара 18 субъегы кытары икки өрүттээх дуогабарга олоҕуран сибээһи туталларын эттэ. Ол иһигэр дьокутааттар Татарстан судаарыстыбаннай сэбиэтин кытары сокуоннары туруорсарга уопут атастаһаллар. Икки национальнай өрөспүүбүлүкэ бэйэ холобурун үллэстэн, омугун уратытын учуоттаан, тыл бэлиитикэтигэр ийэ тылы, култуураны, үгэһи харыстыырга туһуланар уларытыылары ситиспиттэрэ. Алексей Еремеев форум кэмигэр Уһук Хоту киирэр сирдэр парламеннарын кытары ситимнээх үлэ олох-дьаһах тупсуутугар сүдү оруоллааҕын, үтүө түмүктээҕин санатта. Холобур, хоту таһаҕаһы тиэрдии туһунан сокуон күн бүгүнүгэр диэри ситиһиилээхтик үлэлиир. Парламентарии Дальнего Востока вот недавно в Чите собрались и опять-таки ставили вопросы по демографической политике для того, чтобы та программа, которая правительство Российской Федерации начало разрабатывать миллион на третьего и последующего детей, работала по всему Дальнему Востоку, а не избрана там по Приморскому краю, Хабаровскому краю и так далее, и так далее, и так далее. Вот такого рода вопросы мы и перед Государственной Думой ставим, и перед правительством Российской Федерации ставим. Алтынньы онус күнүгэр ол эбэтэр бүгүн Саха сирин төрүт сокуонугар уларытыылары киллэрии тула парламент уораҕайыгар уопсастыбаннас аһаҕас истиигэ мустуоҕа. Конституция сокуонун бырайыагынан алта ыстатыйаны көрүөхтэрэ. Ол иһигэр олохтоох салайыныы уорганнара аһаҕас былаас кэлим тиһигэр киирэллэринэн улуус нэһилиэк инникитин түстүүр тутаах сокуон быһаарыллыа. Бэйэни халайыныы хаҥа сокуона, федеральнай сокуон киирбитинэн сибээстээн кэккэ уларытыылар бааллар. Ону тэҥэ бу мин бэйэм кэмитиэтим хайысхатынан күндү таастары, күндү металлары хамсатарга бу биһиги Ил Дархаммыт полномочиятыгар эбии көрүллэ. Дигинэн ити саҥа буолбатах, федеральнай да сокуоҥҥа саха бу бэйэбит сокуоммутугар даҕаны бу киирбит таастары холобура атыылыахха сөп, атастаһыахха сөп, хаҥаны ылыахха сөп, ол полномочияларын холобура бу эбии киллэрэн биэрдибит. Онон итиннэ туохтаан олох киһи хаҥа киирэр диэн буолбатах. Бу уже үлэлии турар сокуоннарга олоҕуран бу конституция уларыы киирэр. Аһаҕас истии быһа эфиргэ көстүөҕэ. Ил Түмэн сайтыгар анал сигэнэн киирэн холбонуохха сөп. Мантан ыла республика дойду тутаах сокуоннарын, уларыйыыларын тула сарсыардааҥы биэриигэ кэпсиир буолуохпут. Сиһилии илтүмэн.ру сайтка киирэн билсиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит отто билигин айар саҥа таһаарыылар, аахсыйалар. Биһиэхэ кэпсии кэллэ айар кинигэ кыһатын пиар-менеджера Сардаана Томская. Сардаана үтүө сырда. Үтүө сырданнан. Аха, дьэ эмиэ элбэх кинигэлэрдээх кэлбиккин, дьэ бу кинигэлэр тустарынан сырдатаргар. Оттон бастатан туран мин саҥа таһаарыылартан кэпсээн саҕалыаҕым. Бүгүн эһиэхэ көрдөрүүгэ остуол оонньууларын аҕаллым. Ол курдук бу буруолуу сылдьар саҥа таһаарыыбыт биэс харах өйү мэйиини эрчийэр остуол оонньуута буолар. Бу манна икки буолан оонньуохха сөп саахымат, сашка курдук өйү, санааны сайыннарар, онно бөҕөргөтөр күүстээх буоллаҕа дии. Ону быраабылата бобборостуой бу манна түөт хортуоннаах, ол хортуоҥҥа эн биэс фишканы тутатына тэҥҥэ туттаххына кыайаҕын диэн. Аан дойду үрдүнэн биллэр крестики-нолики оонньуу курдук. Онон бу дьиэ кэргэннэн, кэллиэгэлэргин онно оҕолор оонньууларыгар наһаа үчүгэй буолуоҕа. Ону тэҥэ эмиэ саҥа тахсыбыт бу таһаарыыбыт сайылык диэн оонньуу буолар. Көрөргө курдук наһаа үчүгэй ойуулаах. Бу манна ортотугар ураһабыт турар уонна от кэмэ кэлэр. Отко киирээһин, балаҕаммыт турар, онно от кэмэ, от бүтүүтэ ойууланан турар. Манна киниэхэ буоллаҕына түөрт араас эмиэ фишкалардаах. Түөрт иккиттэн түөрт киһи оонньуон сөп. Бу оонньуулары фишкалары талан ылаҥҥыт, эһиги биирдилээн хаамаҥҥыт, ким бастакы бу бииртэн түөккэ диэри сыыппараны толорбут, ол киһи кыайар. Аха, онтон буоллаҕына биһиэхэ бу алтынньы 19 күнэ үһүс өрөбүлбүт ийэ күнэ буолар. Ол ийэ күнүн иитинэн биһиги эрдэттэн саҕалаан аахсыйа биллэрдибит. Хэттиэлэ саҕаланыыта бэнидиэнньиктэн саҕалаан ийэлэргэ уонна бэлэх ылыан баҕалаах дьоннорго 1 тыһыынча үөһээттэн уонна 2 тыһыынча үөһээ солкуобайтан атыластаххытына эһиэхэ бэлэх уунабыт диэн. Ол курдук маннык наһаа үчүгэй айарга солко былаат тахсыбыта. Көрөргө курдук ойуута дьээрэкээн, бэйбэрэкээн кыыс турар. Аха. Ону бу маны эһиги сайын эрэ кэппэххэгит билигин араас стилизациялаан диэххэ сөп буоллаҕа дии. Бу баттахха баайаҥыт, маннык баайаҥыт игин бартыгар кэтиэххэ сөптөөх. Наһаа үчүгэйдик офиска үлэҕэ кэтэргэ сөптөөх буолуоҕа. Онон бу акцияны мүччү тутуман диэхпин баҕарабын. Ону тэҥэ биһиэхэ араас хобулуктар бааллар, бэлэххэ аналлаах. Ону эһиги ылан бараҥыт маннык бу бэлэҕи тутуоххутун сөптөөх буор босхо. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Ону тэҥэ үлэ нэдиэлэтэ түмүктэннэ, өрөбүллэр үүннүлэр. Онно диэн мин эһиэхэ анаан өрөбүллэргэ тугу ааҕыахха сөптөөҕүн диэн кинигэлэри сүбэлиэхпин баҕарабын. Оттон дьон өрөбүлгэ тугу гынарый диэн да сынньанар уонна дьиэ кэргэнин дьиэ кэргэнигэр ас астаан күндүлүөн сөптөөх. Онон бу маннык наһаа үчүгэй Варвара Семенова биһиги ааптарбыт сөпкө аһааһын туһатын туһунан ырысыаптардаах кинигэ таһаарбыта. Бу манна араас ырысыаптар киирэллэр уонна төһөнү кутуохтааххын, хайдах астыахтааххын барыта киирэн турар. Ону тэҥэ бу доруобуйаҕа туһалаах астар туһунан кини суруйан таһаарбыта. Онон кырдьык даҕаны өрөбүллэргэ таах сыппакка сынньана сыппакка эһиги ас астаан көрүөххүтүн сөптөөх туһалаахтык. Ону тэҥэ бу эмиэ быйыл саҥа тахсыбыт таһаарыыбыт балаҕан ыйыгар элбэх киһи сэҥээрэтин ылбыта уонна балаҕан ыйыгар биһиэхэ топ-5 атыыга киирбитэ. Ол аата кырдьык даҕаны дьон наһаа интириэһиргээн аахпыт эбит диэн. Бу саха норуотунан суруйааччыбыт Иван Гоголев-Кындыл бастакы прозаҕа холонуута буолар. Мин эһигини таптыыбын диэн. Кини манна сэрии кэминээҕи сылга хайдахтаах курдук ыарахан кэмин көрдөрөр уонна бастакы ыраас тапталы көрсүбүтүн туһунан. Онон эмиэ сынньалаҥ кэмҥэ ааҕарга наһаа үчүгэй буолуоҕа диэн этэбин. Онтон онно классикабыт диэххэ дии бары билэр төлкөбүт. Манна эмиэ да ыраас уостубат таптал ойууланар, бу кинигэни бары ааҕыахтаахтар диэн саныыбын. Онон кырдьык даҕаны халыҥа да сүрдээх, хас даҕаны өрөбүлгэ тиийиэн сөптөөх, оннуттан аҥаардас бу икки өрөбүллэргэ даҕаны эмиэ ааҕыахха сөптөөх буоллаҕа дии. Онно өссө биири сүбэлиэхпин баҕарабын, биһиги билигин наһаа элбэх сыыс тыл туттабыт. Нуччалы тыллары кыбытыктары киллэрэбит, уже наоборот, короче, эҥин диэннэри наһаа туттар буоллубут дии. Онно онуоха наам бу биһиэхэ нууччалыы сахалыы кылгас тылдьыт диэн бар, үөрэх тылдьыта буолар. Манна 18 тыһыынча кэриҥэ тыл киирдэ, уонна 5600 уйаларга диэххэ арахсан бу маннык наһаа үчүгэй от наһаа үчүгэй буолуо да туохтары киллэрдилэр нууччалыы сахалыы тыллары Өскөтүнэн тылгар хадара сыыһа хаҥардым быһылаах, хайдах өткө хоруллар идидэххэ бу тылдьытылаҥҥын көрүөххүн сөп. Көрүөххүн сөп, уонна үөрэниэххин сөп буоллаҕа дии. Били холобур биһиги наоборот оннук гынан төптөрүтүн оннук гынна короче эттэххэ диэтэххэ кылгастык эттэххэ эҥин диэн этиэххэ сөп буоллаҕа дии. Аха, ону бу маннык бэйэҕэ бэйэ үөрэнэргэ өссө били сахан тылын өссө күүскэ үчүгэйдик билэргэр ону ыраастык саҥараргар диэн туһалаах тылдьыт. Оннук сахалыы ыраастык саҥарарга дьулуһуохтаахпыт, ол иһин буолаа инник тылдьытылаҥҥыт эһиги көрүөххүтүн сөп буолар дии. Аха, онон эһиги өрөбүллэргитигэр өскөтүн киһи билин хаачыдык хынньана били пледынан баанан олороҥҥун эрэ били киһи кинигэ ааҕан наһаа баҕарар дии ол кинигэ ааҕаргытыгар бу төлкө таххабытыттан наһаа үөрдүм дии төлкөнү киһи мээнэ булааччыта суох онон төлкөнү ылаҥҥыт эһиги бээҕит ылаҥҥыт ааҕыаххытын сөп буолар оттон Сардаана бу сарсыарда кэлэн кып-кылгас бириэмэҕэ наһаа шидик барытын кэпсээн кэбистиҥ оонньуу дьиэ кэргэнинэн оонньуулар даҕаны, аны ас даҕаны баар, чэ барыта баар, онон оттон ити курдук биһи бээтинсэ ахсын дьэ бу айар кинигэ кыһаларыгар хаҥа кинигэлэри эһиэхэ сырдата туруохпут. Оттон хаҥа күн сарсыардааҥҥа эпиирэ манан түмүктэнэр, биһигини кытта сарсыардаттан бииргэ буолбуккутугар махтанабыт, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, туһалаах буоллун уонна наһаа үчүгэй өрөбүллэр эһигини кэтэһэллэр, үчүгэйдик күүстэ-уохта ылаҥҥыт сынньанаарыҥ, онуттан кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Этэҥҥэ сылдьыҥ!